faaauauina o mataupu ia o talosaga apili. Talofa malo soifua manuia. Malo soifua lau Afioga Savea. Ia, talofa lava. Ia, faalofa, o le faamanuiaga o le Aso Fagau, Ia, faamolemole. Sauia, sauia. Ia, faafetai lava, o le faamanuiaga o le Aso Fagau, Matale o Ailii, Palakuka, Misilei, Mua i Malae, Magiagi po o Tala. Mataupu ia o talosaga. Ia, faafetai i le Atua ua e aulia mai le 13 nei o tausaga. Ia, faatasi pea le Atua ma oe ma e le Atua i toe fai atu nisi aso tele mo lou ola, aua ia toaga i le aoga, usitai i ou matua, toaga i le lotu. Ia faamanuiaga mai i Ausetalia i ou uncle ma ou aunty, ia faapea foi ni Niu Sila o lea tatou te i ai. Ia oe, le afafine ia Sisi alo whango makai ati mai lingi, mo oe Ailigi, faafetai lava Savea manuia lou aso. Ia, manuia foi lou aso tama, faapena foi le Sapati i le aso a taeao. O ka le iloa le Asiata pe faailoga e ni aso tama i nei ia tatou a, se i e foi oe i lau mic ma uma ai. Pe o koe ai e ni tāua o tama i lenei vaitau i nei Niu Sila pe leai na o Samoa la ou te faalogo atu. Ia, o lo o faamanatuina le aso a taeao, faafetai i le Atua, ia, o lo o maua le soifua. Se i tatou omai, ia, ona maua foi lea o se isi avanoa e faamanuia ai ia o tatou tama i Samoa ma lo latou aso faapitoa i le lalolagi. Ina ua 10 minute ua tea ai nei ia le itula e 1 le tautua lenei mo oe, le siufofoga o Samoa. Ia, le tanoaava, Savea ma Asiata ma le Fogafao ia Teresa, ma le tanoaava e te maua ai le sao. Happy birthday to all of you celebrating your birthdays today and many more wonderful days and years to come. This is the RSA. Se ata o O lo o faafofoga pea le tautua mo oe le siufofoga o Samoa, le Radio Samoa 15.93 a mo i Aukilani nei. Ia, o lena ua faafofoga mai ia le atunuu i le aufaipese lena a le RSA, momoli atu ai alofaaga ma faamanuiaga foi o le o lenei aso mo i latou uma o lo o faamanatuina o latou soifua. E i ai la faamanuiaga tuai ia ua taunuu mai nei, o le faamanuiaga lea mo le alii o Xavier Mataia i Ausetalia, a 37 tausaga o lona soifua i le aso. Ia, alofa atu lou tamā ma lou tinā, ia, ma nai ou grandparents o lo o alaala ma papaaao i Papatoetoe i Niu Sila nei. Ia, ia le pou ma seeseei Mataia. Happy birthday to you. 17 years old for Xavier. A e i ai la ma le isi faamanuiaga manaia lea le ou tilotilo atu i ai. O le faamanuiaga lenei mo le first grandchild for Dorothy Robert Budabai, her first grandchild from Vasha. Vasha's baby boy, congratulations, Vasha, and your little boy born yesterday, and grandparents, very proud grandparents, Dorothy and Lyle Budabai. And also from the big auntie, the big auntie, auntie drama queen, Duranity, and big uncle Lucera, and James, James Bolisle Budabai. Oh, well done, well done. That is fantastic news for my niece Vasha. All right, all right. Ia, faatalofa atu alii Asiata. Malo le soifua manuia alii. Ua alu foi lenei vaiaso o misia oe. Ae ua faafetai i le Atua ua taitai mai lou soifua, ua vaai atu ua tele ou tuatuagia sa e i ai i lenei taeao. Faapea au la e afe ane i o i le tauso ia ia Muliaga. Fai mai o la e fai le pai ua le oka alii Muliaga. Vaeane le faatalofa, faatalofa muamua i lau i lau susuga Savea. Ioe, sa ua kamisia, ua kamisia lava lau pisi lava lenei taeao. Ae na ou maua le lua e ki loa lau laau ua sau ua lata mai. Ae ou faalogo loa o faapea le saunoaga a le afioga ia Muliagatele. A faapea o if you're listening Asiata around, ae ou te le o mamao ai. Ae tilotilo le mafuaaga ua ou le afe. Se ke oo lako foi o koe kau ai ka masani a ia nga mako. Ae o fai mai o le tumu ia alii, io. E sao le saunoaga, matua faatumulia ia. O fale taavale ia i le taimi lenei au talatalanoa, na ou oso mai o tau, o le afioga i le Aloalii Galumalemana, ma i le Henderson. Ou te iloa ua matuai pulu naunau ai le toatele. Ia ae talosia, o tau taavale, ia a faapea foi o le taumafataga, ia o ai e ika? Ioe, e taua tele. Malo lava faatalofa atu ai ia i le uso ia Lino, aua la e va mai lai ia ia Muliagatele. Ia Lino. Ia le aualii ia lea e tele ai. Fika Fitness a. Ioe. Malo, malo. Le aualii ia lea e toatele ai i le paumu. Ioe. Ia le gata i lea o le faafofogaaga a Samoa. Malo faafetai foi i lau Afioga i le. Ae na mai lou vaiaso. Ioe. Matautia upu moni, e le i faataunuuina le tele o isi o tiute i le vaiaso lenei. Oka, oka se pisi. Ia, ia. Pisi lava. Ia, a o pisi foi lele o tulaga i totonu o le aiga. Ia, ma ua foi lele maua ia, ia ua move le, le, ma, le nofoaga ua i ai. Ioe, e pei o le, le vaega lena, e le faapea o le toatele o tamaiti, leai, faapea foi ia, e faapea le atunuu. Ae o nai vaega la na foi e, o mea na o le faatasi lava na tupu, ia, la foi la ua uma ona ave i ai le faamuamua. Ia, ma tupu A o a mai le tama ma le tinā ia Mapsua ma le tinā ia Mele, faatalofa atu le tatou polokalame Mapsua, ia faapea foi le tinā ia Mele ma le aiga alii. Ia, manuia lava i le agalelei o Aua le ta te tau fai faatalofa solo i o isi tagata. Ae misi lava Ae misi ia o ta matua ma o ta aiga. O le aso, la foi e faalogologo mai Lavea ma le uluai alii, ia si o matou tama ma si o matou tina i Samoa. O lana faapea, o le aso o le a taunuu ai ia le tatou feiloaiga ma le Afioga i le alii Palemia, ae peitai ane o lea ua toe logo mai e le lana failautusi ma le Ofisa o le Palemia, o le a la ua le avanoa le Afioga i le alii Palemia, o lea la ua tuu atu ai i tua. Ia, talia ma le faaaloalo. Faafetai foi i le amanaia o le valaau atu ina ia mafai foi ona tatou aleaga, ia, ma faasoa ae faafofoga le atunuu ia ona matagofie lea i le tulaga faatamalii ia, ioe. Malie, faafetai, ona o lea faatoa ou maua ai foi lea i lau sau nei i le faalogologo mai lava i le saunoaga, ia toatele nisi na feiloai ai aemaise o nisi o tamalii o le atunuu i inei i Niu Sila ma le aufaipisinisi. Ia na ou tago lava foi e faasufi i ai ma tulaga i le faatalanoaga i le aso lenei pe ana faapea la o lea e taunuu. Ia, ae ui o lea, e le afaina, e tuu lava nisi mea lelei ona o nisi foi fuafuaga lelei. Atonu foi e, lea ua aoga foi lenei polokalama, ia ua iloa ai ma logo puialii e le mamalu o le atunuu. O lea la ua aga le tatanoaava ina ia maua se laolao e faatalatalanoa ai ma le Afioga i le Taitai o le atunuu. Talofa e, vale ou te vaavaai atu le mamao o le mea o lo o eva mai ai Mele Lauaki, Alaska, ia ma o la e fagota i le taimi lenei, le i'a, aua o le taimi tonu lava lenei o le tau mafanafana i o. A, e te vaai lava i Alaska le snow atoa, e paepae uma le kiona, a ua amata ona feoai tagata foi lele e leai ni lavalava. Lona uiga e kiona a la ua mafanafana. Ioe, e feoai a a ua le o toe faia ni ofutino ma mea faapena, e vaai la ua faalogologo mai ma faapea foi, ai ua ka fai atu e kele gogoa tagata leai faamolemole malie lou finagalo vaeatu le faafofoga mai a le atunuu. Ioe, a o la la, manatua la, o le taimi foi la lenei, o la a e ao atoa, faasolo atoa. Toeitiiti lava tolu ao, tolu po, pei o le taimi foi lea na folo ai e le i'a i A o lea la ou te tau fesili atu, po o e silafia po o le sitete lea e i ai le tulaga lea na na ou faalogologo faamatala e se tasi o na malaga, fai mai o la e matuai pakui latou taaloga foi ia faapea latou o la e ao. Ia, Alaska. A ua te i le alu atu o le tagata ma fai atu ai, o outou malamalama o le 3 i le vaveao. Lena tonu. O i la i Alaska i ai. O Alaska e faapena. Manatua o le sitete lenei sa i le ia Lusia. Aua o le isi lava pito o Lusia, o le isi pito o Amerika. Ua e pei e motu ese i luga i kāgaka le le sitete lea. Pito i luga. Na ona e laa i le isi itu e Lusia loa. Ioe. A o le isi itu loa o Kanata. E na o le 7 miliona na faatau ai e Amerika ia le sitete lea ma le galo nimo ia Lusia. E i ai saienitisi ma tagata atamamai o le e sailia le siosiomaga a Amerika o lea la latou faia le sailiga. O i la na maua ai loa e saienitisi lea, e le gata i le suauu na maua mai i ina Yukon River, faapena foi ma le auro ma isi minerale tele. Lea la na i ai le mea lea e tau o le oil rush ma le gold rush agai i luga i Aferika, o lo o i ai, o ia foi i Alaska, o lo o i ai ma le toatele o aiga Samoa o lo o nonofo ma faamautu ai. Te iloa e mafaufau a ka solosolo i Alaska. Ae te iloa le fai atu lau tala, le tioa la filifili le isi tuagane o lou tina. O la e, o la e, La e nofo i Alaska. A, Tovio. O tasi le, matou te le i, ua umi aso e le i feiloai lava ua se i Tutuila. Lea foi la e mafuta mai i le ta polokalama i Alaska. Talofa e. Ioe, ia uncle afai o e maua mai, ia ua tele nei tala lelei ma pau lava lea o le sitete Asiata. E e tufa faasoloatoa lava ma faasafua lona manuia ma lona tamaoaiga i masina uma lava. A. Ioe, pei la o le mea lea o le work and social welfare, a, income, work and income social welfare. Vaai la i ai, o le sitete lea o Alaska, mea foi lea la e tumutumu ai tagata Samoa, o le Pasefika, o Toga i i luga. O le, o le, o nai faamanuiaga O nai faamanuiaga ia. E faasafua pe fia miliona a le sitete e maua mai o latou polofiti aua la le mea lea o le, o le, o le suauu, faatasi ai la ma le auro ma minerale, faatasi ai la ma le mea o le, mea o le, e te iloa foi le mea lea pei o le seal, a, Ia. ua e tilotilo i ai i le mea lena pei o se... Le, le, le kama foi lele le, Ia, lena le la. alu alu le sami sau i luga o le... E alu sami sau i luga. Sau kalakalagōa ma tagata i luga o le eleele. Sau kalakalagōa ma tagata i luga, elieli auro aua foi e i ai ona nifo uumi foi i lalo. A. O le meaola la lena, e matua taugata tele lona fulufulu. Ioe. E le gata o le fulufulu, a o lona aano foi, o le matua matagofie lava mo taumafa. A. O le ala lena e ala ai ona tumutumu e, e tutuli e tagata ma fasi le manu, ma faatau lona fulufulu. Ia leaga o la la ua fai foi ia, ia foi Tulafono foi lele o le siosiomaga. Faaikeke foi. Faaikeke, ioe, o nai meaola foi na o lo o. A lea foi la a taumafai lava le toatele o le Pasefika e, ioe. E le iloa la po o le mea lena lea e fiafia ai si ou uncle i luga i Alaska. Ae talofa atu ai ia ia Lia Tovio, ia aemaise foi o le fanau ma le toatele, aemaise foi si ou le susuga i le Saafi mai Samoa ia Reagan Mamea, ia ma le tautoga ia Isabella Mogatai. Talofa e fiu sae. Malo. Malo le soifua manuia. Faatalofa atu le tatou polokalame i le uso. Ia faapena foi o le uso ia le afioga ia Leota Tavui. O lo o na valaau mai Leota Tavui mai Tacoma, Seattle, Washington i le vaiaso na se i mavae atu nei. O se tasi o tamalii o lo o fesoasoani i le faamaopoopoina ma le aoaoina foi ma fesoasoani i tupulaga i le gagana Samoa. Fai mai lana tala, oi tafefe, na taalo taalo lava i le YouTube ma le Facebook. Ae tau ane ai i le ta polokalame. E le o toe suia se polokalame e matamata ai. A o le faalavelave lea, e na o le tasi lava i le vaiaso. A, ia, e moomoo pea na fai o fai atu e leai, o maua ma siata e tofu ma galuega full time i le vaiaso. A, Ia lena. Ia, toe tele mea fufulu ma isi mau mea. Ae malo, faatalofa atu ai nai nei tamalii. E te iloa le taua foi o le polokalame. Ia la. Ua mafai ai na toe faafofoga mai nisi o aiga i Samoa. Ua laga isi vaega lea le mafuta mai i Fasito'o. Ioe, fai mai o taeao le latou sao tama e sao foi. Ae o le taua, ua toe silafia ai e le toatele, o la alii e soifua alii ia ka ia isi o latou aiga na o mai ia, ia o le tele lena o O mai a solosolo solo a i nei maua nofo mau a ua galo ai a ma Samoa. Aemaise la i latou lea i Amerika. Ah, ia, e taua lena o nei foi e le gata o le logologo pui alii, ae aoga e fesootai ai. Ae malie la o la e vili mai isi tagata ma fesootai mai foi i le fai mai, Fea ku o le tele alii o mea ki lua talanoa alii ma siaka, e matou te le iloa ngā mea i nei. I Samoa. I Samoa. E sao. Ea. E te iloa. Pa po pu mo mo kele li le mea li kou ke ola ai ke pe afai o lena. E sao lelei lava. Ou te iloa foi e i nai ou tuafafine foi e mau polo i tua. Ia ki vai e le o malamalama faatasi i mea la e tutupu i Apia. Ia a le malamalama ai bingo mai lava le aso gafua. Ioe, a o le bingo. Ia o tulaga foi e taua ia nei ia fesootaiga, faafetai foi i le auaunaga a le Facebook ia ma le YouTube. Aua e pei o le tele lava lea ua faasoa ai polokalame i luga. Le aoga foi lea lea ona taua lou tago e faasoa le tatou polokalame. Malo, o le a tao e ta le pese lea. A le pese le faanofi malie foi o faatuga tuai lava foi a le a le RSA. A o le a tao e loe saili le tauso ia Togisia mai le Omega Cars. Ia, aumai foi sana lipoti ia ma se tala e uiga le auaunaga ma le tautua Omega Cars Cavendish Drive i lenei aoauli. You're the star for sure wa o O te pese wha moe moe I lou alofa whawalea ia oe Nofo i tai lou aiga Ae le galo oe i ou foliga. I love you truly, my dear, forevermore. O lou fiafia. Ta te musu e tau lou suafa. Ma le pisa vale o tagata Ae tuu pea i lou agaga. You're the star of Samoana. Oi, ia, talofa e le RSA ese le manaia o lena pese a Asiata e pagā lea. O lea ua maua tonu ai ma le taimi e fesootai atu ai i le afioga i le alii pule o le tatou fale taavale, le Car for You. Ladies and gentlemen, a great pleasure to welcome to the show the man himself, our dear friend Rick the man from Cars for You. Talofa lava Rick, and welcome to the Tanoa Ava program this afternoon. Talofa lava and good afternoon, my dear friend. Savea, my old friend. How are you today? It's been a long time. I haven't seen you for a long time, and I said to us, I kind of missed that little skinny Indian. I'm not skinny anymore. Oh, believe you me. Beefed up now, beefed up now. He's not skinny anymore. Are you too skinny? Have you put on some weight, my brother? Yes, been eating a lot, man. Yeah? Due to the lockdown, you stay at home, you just eat, eat, eat and sleep. Oh, great to hear. Great to hear your, you know, you're always enthusiasm about, that you never know, get and a upset, lot my of friend. love and energy in your voice, my brother. Well, that is always going to be there, I tell you that. Yeah. And I tell you what, some amazing news from Car 4 You, my dear friends. Some amazing, amazing news, you know. We have filled our dealership with plenty of SUV and four-wheel drive. Like Nice. plenty, you know, and we have got, you know, vehicles like Toyota Prado, Land Cruiser, you know, what do you call a Pajero. We have got these Highlander, Toyota Highlander 2015, 2014. We have got Nissan Pathfinders, seven-seater SUV, they are 2017, you know. Nissan X-Trail 2018, you know. Ford Rangers. We have got a whole lot of these sort of a vehicle, new shape vehicle, new vehicles in our dealership right now. And I tell you what, the best part is, you go to many places, you know, and if they are selling nice-looking car, then their finance is not very nice, you know, and not everybody comes there gets the finance. Then you go to some places who can do bad credit, but then the option they give it to the car customers, they are not very good, you know. So at Car 4 You, you know, we always, always, always understood our customer very, very well, you know. That's and right. that is why we made sure that we have got nice cars, but not only we have got nice cars, we've got nice finance as well. So not only you can see these cars, but you can actually drive these cars away, which is the most important part, my friend, Savea. And I tell you what, today, if anyone who is going to come over and they're going to say that they are hearing you right now on the phone, you know, and hearing our conversation, they buy a car, guess what? $1,000 referral just for today. $1,000 you walk away today. You know, if you buy a car today, you get approved $1,000. How about that? Fantastic, Wow. brother. Fantastic. Yeah. So how's Mangi? How's Mangi doing for you, my brother? Money is I know doing our very brothers. Yeah, very good. Money is doing very well. Money is in front of me. I'm about to hand the phone off to him so he can say the same thing and some other stuff, you know, because he is very popular now among the community and everywhere. He's wearing a blue Car 4 You T-shirt as well, so he looks very nice right now. I'm going to put the money on the phone right now. Here you go, money. So, Ia, vai. O le la ua motu ai ma le ta. Ia ma faamoku ma le kalagoa. Ia fai foi Ia lelei. Ia se koe ka faauma la le kapese le la lelei o Samoa. O le mimika ia o le ngiki inki aso le a vaai le la ua moku ai ma le lelei. E le lo e lelei pa ua motu lintia leaga ua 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 ova foi le fiafia o mani a ua ua sese ai le. A o ioe faatalofa atu ai Fono Faasavalu Taufale, malo le soifua manuia. Alofa atu i lona sister o Aliikasi ia ma si ona toalua ma le fanau i Anchorage i Alaska. Ia faapena foi ia Taese Tolovaa, Tauvaga Tafatu fai mai o le taimi lenei o le samani Asiata, le i'a lea o le samani. Manatua oe tuufua loa alu loa i tai. E alu i tai e tafao ai foi lea. Ae a oo loa la ina iloa ua tele lana fanau, e alu loa ma toe tata'i lana fanau i uta. O i ina la, ia e te silasila la i ai, e matua mumu atoa, e le mafai ona e savali i le vai. Na o lou savali lava ma piki i luga le samani. Ae toe sau lava le i'a toe aumai i uta lau fanau. Ioe, toe aumai i uta, a o i ina la e sau e pe mai i ai ia le i'a. O i ina loa e uma ai lona ola. Ia, o, ua vaai le cycle of life. Ona toe foi loa lea i uta, ia ona pe ai lea i ina. Na pau lea o le i'a, e tuufua le, le a foi le, le i'a poa, toe tuufua foi ma le i'a fafine. Ou te le iloa la po o a mea mageka o le fuafuaga lea na fai i i le mea lea. Amuia foi nei i'a. Amuia nei i'a, amuia latou ia, ia ae o faamanuiaga la o lea e maua e le, e lea foi sitete. Ia. La la ua sulu fai uma nei i ai ia le toatele o tatou aiga. Toatele foi tagata o le Ekalesia, a Iesu Keriso lau paia o le Aoga tagata popoto ia, a, na iloa loa e le maua tele ni a latou mea i tai i foi lele i le isi sitete e 51, a, ia o loa i uka, a, o loa i luga i le mea e maua ai le auro ma le, ia, ia lena la, faatalofa atu, oka, oka le toatele o i latou, ma o i ina foi ua faamautu ai ia le tatou fina o Miriama Samuelu. Le, ioe, lea sa asiasi mai ma lana faafiafiaga i nei. O le a tatou o i tā pelepese lena se i toe saili se se isi tatou avanoa i, ia Ricky ma, ma Mani. Malo. Talofa lava. What happened? Okay. Okay. Hey. Ia lena, ua e vaai ai, e leai lava se Aso Toonai e le loke mea ai le kakingiki lea e le leaga ai mea. Lelei, let's continue on from where we left. Brother Ricky, talofa lava, welcome back to the show, you know. I don't know what happened there, but hopefully you're fine. Talofa Savea. Ia talofa mani, wa mai oi. Kua au mangi yang fai mai i kala leanga le liinga e winga. Nga nga uma nga fai me wanga kala leanga ka pe roa li. Faamalulu atu Savea ma. Ia. Te faafofoga tatou. So mea ngia le ia se ua. Fai si vevesi o le pisi. E, ia manaia, a vai se pisi lelei. Ua motu faafuasei le. Ina ia e faamalulu atu ai le tatou atunuu. Ae faafetai lea ua toe maua le avanoa i tau faauma atu ai nai vaega taua ia o lenei aso i le auaunaga a le Kafoiu faamolemole Malie lava. Ke le i manao lava e foi lele tipi motu ai i ina le tatou mafutaga. Faafetai. Leaga ou te iloa, tele lou sao o lo o fai i le atunuu, ia ma tau faamalamalama foi ia le toatele o vaega. Ia, saunoa mai. Ia faafetai Savea, ia o lea la a toe faaauau atu le tatou, pei ona taua e le alii pule i ai le faapitoa o lenei aso ma le tele ma le anoanoa'i o taavale na tolaulau e le alii pule. Ma e uma lava foi lenei aso ou laua atua le mau taavale i inei i le Kafoiu, ae sili lou maliu mai ma e talaao mai, faasino lelei lou aao i le taavale o talafeagai lelei mo oe ma le aiga, leaga ua malulu le tau timuga, ia a ia sao lelei le taavale mo oe ma le aiga, fetau lelei foi ma fuafuaga o tupe, tupe maua ma tupe faaalu a lou aiga. Taugofie, taugofie taavale ma faigofie ona maua lou taavale, ae maliga mai i nei 300 Great South Road. Fai lau apalai, approve, a faapea o lea sa e faafofoga mai le faasalalauga na tuuina atu e le alii pule o oe le Leitio Samoa o oe le maua le $1,000 i le aso. Ia, ne i te i ua e tafao tafao e faapea mai e avatu se afe, ia se vagana Lena tonu. Ua e aumaia le igoa o le tatou Leitio Samoa sa e faafofoga ai, ia ona o e tonu lea e tuuina atu i ai le lea meaalofa mo lenei aso. Na o nei Savea ma Asiata, na o nei le taua le aso o lea ua fai si pisi o le tatou loto a ia aua foi ua leva ona tautua ma talitonuina ma faatuatuaina le tatou auaunaga a le K4U ma ua leva ona tautua le tatou atunuu. Great South Road, 300 Great South Road, ma le tatou numera telefoni 0800 227 568. Afio mai ma ulua peisilipi, lau laisene ave taavale, faatasi ai ma lau 3 masina bank statement. Ia, na e afio mai lea fai lau apalai, approve tuuina atu ia te oe le taavale, ia mo oe ma le aiga i le aso. Lea ua fai le tatou barbecue, lea foi ua sagisagi fiafia si o tatou atunuu, faatalitali le approvement o le taavale, ia fai ma le mea tatau ai, ia tatou faamavae. O i latou e mamao atu i lalo i fafo atu ma Aukilani, ia pe na outou silafia e totogi atu lou pasese le vaalele, pe a faapea e le mafai ona e afio mai, tuuina atu foi le auaunaga e o atu i le tatou lou aiga, saini lau pepa ma tuuina atu i ou aao lau taavale. Ia ma e tofa foi se motel sili na au lelei i nei Aukilani. Ia a o faatalitali ai lau taavale i le aso e oo ai. Ia ma le isi mea sili ona taua, apalai lau taavale a o la e te faigaluega. Totogi atu ae valaau atu le alii pule, ma ou valaau atu e sau e piki lau taavale o lea ua approve lau talosaga. Ia o a lava itula o totoe Savea ma Tiatolo e aso, totogi faalelei e le Car for You le aso ma itula e fia ia e totoe, ia e afio mai e avatu lau taavale. Ia, a o le matou auaunaga lena i lenei aso, faatasi ai ma le tatou karaoke i luga o le Facebook, o i latou foi ia ua le feoai. Ia, o lea la ua Ese le tulaga lea ua i ai le auaunaga. Malo le. Ae faafetai tele mo le matou avanoa, Asiata ma Savea i lenei aso, ina ua faafofoga mai le tatou atunuu se auauna auaunaga vaivai a le Car for You. Ia, manu teleina lenei aso ma toe taimi o toe lua tanoa ava lenei aso, Savea ma Asiata. Malo faafetai, alofa atu manuia tele lenei aso. Ia lenei aso, tiute ma faiva. E le isi avanoa lea totoe o le a foi o le susuga ia Ia Mane. Ia Mane. Ia ma le alii pule foi o le tatou fale taavale lena. Ia eseese lava tifiga. O lea e tau fai atu lau tala le Savea. E le i leva ona i ai le susuga ia Mane i le auaunaga lea, a ua matuai tele foi suiga, aemaise suiga matagofie. Ia. Aemaise lava la le tama la lea o le faaauau o le totogiina o ota itula faigaluega. Ia. Pe a faapea la lea ua vili atu Mani po o le susuga i le alii pule, Ku'u loa mea na e fai ae sau e avatu lau taavale o lea ua approve. A, a lea la na ou tau faafesili atu ai, aua lea toe maua le isi ta faatalanoaga. Ia. Pe faafefea la le tama foi lele ua, ua tatau le lava lava e, e usu, a, o tavili mai. Ae o tavili ia magi pe kava i le O le, Ioe. pe kava o lau Pe kava la ka galuega le tavili mai. Ia lelei, faafetai Mano, o ne i galo, o le kamupani lea ma le latou telefoni. A, ua leva foi, leva, te, te, te silafia na ou loa mai lava ia laualii nei o laiti lava, la moimoi ia. Ia, susuga Mani. Ia lei le susuga ia Ricky, ia ma si ona uso la i o, ioe. O tamaiti ia na fai mai la fale taavale o laiti. Aua o lea ua matutua ua grandparents a la e fai lava la fale taavale. Ia, ua ou talitonu o le, o le uluai sponsor lea o le polokalame Ioe, lenei pe a o le sao lau uluai sponsor lava lea o le polokalame lenei mo le tausaga atoa. O le susuga mea le foi lena. Ou te le faatauagavale ai i nai, i nai uso nei, leaga e i ai lo latou faatuatuaga e mafai ona kiliva e le polokalame lenei i le Tanoaava ia le savali, ia aemaise foi o le, o le manulauti a le, a le faletaavale. Manaia. Ia, lena. O, o le telefoni la, e te maua i ai o le 0800 227 4968. Ah, 4968. Au i ai, a lea o lena afe ane loa i le latou tuatusi 280 seia oo i le 300 Great South Road i Manurewa. Malo. O le ata ao e ta se tapese. Malie. Ae se i saili se avanoa ta te talanoa atu ai i le uso ia Tugisia a Pio Wilson, o le alii lea o lo o vaaia le tatou fale taavale o le Omega Cars, lana sa valaau atu i analeila, ae le o maua. A o nai pese nei e manatua ai le atunuu i le tele o tausaga ua mavae, e le tamaitai o Laine Titterman Lauvai. A, aua foi i le taimi lea na nofo ai ma Lauvai foi lea sa faia le, le, le a foi le lau faipese lena? Le laoso e po o le lagoto. Lagoto. Lauvai su, Lauvai, Lauvai lea Auelua. Auelua. Ioe. Taimi lea o laitiiti lava ia Laine Titterman. Ia lelei, usi le faafofoga, se o e saili mai ia le susuga ia Togusia le alii pule o le tatou fale taavale o le Omega Cars. O e toatasi i le po atoa. Vivini loa moa ae oua laloa. Pei ua ou tafea i le va saloloa. Moe miti ita fuga i lau igoa. Fesoasoani mai o manu i fuga o laau. Ae fafati mai pe au o le aau. Ua faapena lo'u mafaufau. Tumau ia oe e faaauau. Le Iupita e susulu pea oe. Se i taumafai ia ona ou moe. Pe mafai ai ea ona galo atu oe. I lo'u agaga ma lo'u faamoemoe. Tausangi mai o manu i fuga o laau. Ae fafati mai pe au o le aau. Ua faapena lo'u mafaufau. Tumau ia oe e faaauau. Le Iupita e susulu pea oe. Se i taumafai ia ona ou moe. Pe mafai ai ea ona galo atu oe. I lo'u agaga ma lo'u faamoemoe. Tausangi mai o manu i fuga o laau. Ae fafati mai pe au o le aau. Ua faapena lo'u mafaufau. Tumau ia oe e faaauau. Tumau ia oe e faaauau. My dear, my darling, usi le faafofoga, a se o talanoa i o momoonga, e le tioa tautala Solomona, e pei o le oti o le malosi o le alofa, ia avea pea lau afioga, ma vai laauaga i lou nei ola, ua avea lava oe, ma tumutumu lou faamoemoe. Le fomai o le taumanu salupepe, lafo ia i Fogavaatele. Galue oe mo le malo meleke, ae ou fasaga i le feau lautele. O le Tulafono a le Keometeri, toese le tutusa e le tutusa. Afai e toese atu fai mai e le tutusa, e sili la ona faauma. O ata upu e o le a masua, ae o te faatali pea i se fua. O te popole pea o manatua, pe ina na suga se isi au tupua. Peipei oe o le ula e se i tua, e tale tupa e fai o lona lua. Aue i tae, manu a mao, i le galu na ona faafua. Lau malaga na alu toatasi, na lutia i peau o le sami. Toe tai ane i peau ala, fai mai ua musu le teine tausala. Faamoemoega ua le auala, e lele se ae lama le tiutala. E le faia so'u loto, ae tuu lou finagalo, ua malie lau faaaloalo. O ita o siuga pepe, e lolo lava i le agi a le matagi. Ae o te pese pea ma ofa ai loa, pe o se tupu po se alii mauoa. E le o ita foi o se tagata poto, po se aloalia Samoa. A o ita nei lava o si tagata noa, ua uma foi ona e iloa. Tio taloto ua malie, soifua teine o Meleke. O le a foi si alii Niusila, e mamao le fasalele. Ua malie lau faaaloalo, o le a foi si alii aoao. Ae tā, taufai saili, ma faatalitali pea i se aso. Ae tā, taufai saili, ma faatalitali pea i se aso. O lo o e faafofoga pea le tautua mo le siufofoga o Samoa, le Radio Samoa 1593 a mo i Aukilani. Ia ma le polokalame lenei, Savea ma Asiata ma le Tanoaava i le Aso Toonai. Faamoemoe o lo o manuia oe. Faapena foi i Samoa o le tatou atunuu pele ma lana tapenaga i le Aso Tama. Tatou see i a tatou faasilasilaga ua taunuu mai le ofisa i lenei taeao, lau Tofa Asiata faamolemole. Ia, sao lelei, se taimi foi momoli aloaia se vaega o le ta polokalama, ia se faamalo aemaise o latou o le Aso Tama. Ae o faasilasilaga ia ua taunuu mai i le ta i le ofisa aemaise foi o le ta polokalama muamua, se i ou tilotilo atu, na o le lua tatou faasilasilaga lea e i ai. Talofa Samoa le atunuu pele, ua le utuvaa i le faafofoga ia le matautia, pagatia foi le tele o faamai ua pesia ai le atunuu ma tagata o le lalolagi. Ioe, ae o le poto ma le tomai faaanamua, Mai auga tama ma tina sa gaosi ai lava vai faalenatura mai i lau o laau, o pau o laau, o sua, ia aemaise foi aa o laau. Ia sa ola ma tutupu ae i totonu o le tatou laufanua ma le siosiomaga. O lea ua i laufanua la o Niu Sila, lea faamanuiaga ma lea foi vai ua avea o se faamanuiaga i le toatele ua taua o le vai o le ola. Mai Samoa, ua silia foi la i le 50 tausaga o gaosia ma tapenaina lelei e le auaiga o le Susuga ia Savea po o le Afioga ia Pisita e tali atu ai i gasegase la nei. Faafofoga lelei mai la le tatou atunuu pe a faapea muamua o e aafia ai, lona lua o e silafia se tasi foi ia o aafia ai, gasegase o le fatu, ma'i o le sela, toto maualuga, toe faaleleia ou fatugao, ma gasegase foi ia o tulaga o le ate, tulou, kidneys and liver failures, ia, aemaise foi la o gasegase o le mai suka, tina o le tua, sooga o ponaivi o le tino, ia po o le kama kaakele ia tatou o le gugu, ioe, aemaise foi la le arthritis. O le vai o le ola, o le meaalofa, ioe, faalenatura mai le Atua, ua molimauina ma ioeina e le toatele o Samoa ua manuia ma saili malologa ai. Afai la e puipuia totoga taua o le tino, ioe, o le a mafai foi ona tetee atu i le tele o gasegase e mafua lava ona o le taumafa, ia aemaise foi o gasegase e pipisi solo. Faafesootai la le numera lenei, ioe, valaau pe e te text i ai lou address, ioe, faamalamalama i ai tulaga foi ina ia silafia e i latou 021 294 7927. 021 294 7927. Ia, Samoa tatou saili matagi ia, ma tatou faatuatua i vai faalenatura mai o tatou lava laufanua. Ia, aua e te nofoai, ia, ma e faatamala, le vai o le ola lena, o le tali mo oe, o le tali mo au, o le tali mo i tatou uma lava mo lou soifua maloloina. Valaau le Susuga e Savea Pisita i le 021 294 7927, ia pe e ke text mai ai i le taimi lena. O tatou faasilasilaga muamua lena ma le lona lua. Ua toe maua lou avanoa e faatau ai sau tusi o le vao filifili. Ia, na tusia ma tuufaatasia e nisi o tamalii iloga foi o le tatou atunuu o lo o maua ai le tele o alagaupu faapea faalupega, ia i se faiga foi faapuupuu. Susu mai loa e faatau se kopi mo oe pe e te fai meaalofa ai foi i se pele ia te oe. Na o le $50 lona tau, e tasi lava le nofoaga e maua ai o le Ofisa o le Radio Samoa i le Tuatusi 3 Pa 36 Hopewell Avenue i Manukau. Ioe, mo nisi faamatalaga, pe te valaau mai la i le numera 262 1593, 262 1593, maua ai lea tusi. Ia, o tatou faasilasilaga ia ua taunuu mai le ofisa a Savea. Se taimi ta, se taimi ta toe mei i le, i le vai. Ia. A o le tusi lea o le Vaofilifili. Ia. Ua ou faitau ai, ia, aemaise foi o le tele o i latou foi sa faatau ia ma vili mai ma tulaga o le taua le tusi lea. Manaia tele. Taua tele. Ioe. I lou lava talitonuga, pei foi o le mau foi lele o lea i le tusitusiga paia. E aoga, e taua uma lava ia. E oo foi la i le tusi ia e faia e o tatou tagata, tamalii ma faleupolu, ma tulati ma tulatoa o le aufoe loloa. Ia, e taua, so o se tusi lava o lo o tusia i le gagana Samoa e uiga i tu ma aga a le atunuu, o le fue ma le tootoo, o le lauga, ia, o mea uma na e taua. E leai lava se tusi e tau e faatauagavale i ai. O le faalavelave, e te tago lava oe e oto mai mea e te iloa e aoga mo oe, e te silafia e mafai ona e faaaogaina i lea taimi ma lea taimi, patino lava i lou tulaga, o le a le tofiga, ia po o le a foi se matafaioi o ia te oe, po o le failautusi, po o le fofoga o le Ekalesia, po o le matai tausi aiga, po o le taulealea, po o le a lava, e tele tele mea aoga o lo o i totonu o tusi ia o lo o faia e tamalii ma faleupolu o le atunuu, e aoga mo i tatou uma lava. Ioe. Malie, a, ua e manatua, o mafuaaga ua ala ai ona manaia foi le ta faasoa i lea foi tusi. E i ai foi le isi tagata e pei e filifili tusi, e i ai le isi tagata e tau atu loa le tusi a Pai ma Lafai, pei e faale, a, pei e faale anoa le igoa o lea tusitala. ia po o ai le suafa e na te le silafia, ia na te i ala ia ua faamuta ma faamatapupuu i ina le fiafia. Ae le maua le avanoa e sailiili i ai. Sailiili faitau, ioe, e tele lava mea aoga, tele le oa. E le foi se tagata e vale e foi lele tulou i le faafofoga a le atunuu i luma o le Atua ma lona finagalo aemaise foi le faatofalaiga. E i ai lava mea fou, e i ai foi mea matagofie e maua mai ai. Ia lava. E tulaga pei la le auaunaga a le tusi. Ia, ma e le gata foi i lena, e ala ona tau me'i ia le faatau a le isi tagata foi lea i se tusi na faia e se isi tagata, ona e mafaufau a faitau, e i ai e faalele, e i ai foi e maitau. E i ai e tusitusi, e i ai foi e faitau. E mau eseese uma lava le atunuu, ae e i ai isi tusitala ma isi foi aufailauga tootoo e masani i le mea lea e tau o le pele upu. Malie. Ei, ei. E le gata i Manaia foi sia, manaia si au faatofalaiga. E pele mapu i upu. Ioe. E mafai ona e faalautele le, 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 lau saunoaga. O le uiga o lau tala lea o le pele upu, pei lava o le suipi. Malie. E togi i lalo ia le sai ona e tago laia lea sii le sai. A le o lena foi, o le faauigaina o le mapu lea ua e aumaia. A, pe te tago foi oe toe faaliliu ia se uiga o se upu ma se mea faapena, ia talafeagai lelei ma lau mau. Ia. Ioe. Ae e faatuatuanai ai le mau o le tagata na aumai. O tagata ia, o e moni lava o fetu pupula o lea nuu ma le afioaga, o lo o i ai le latou gafa o le talafaasolopito ma le lagi soifua o lona aiga ma le nuu. Manaia, ua ta talanoa i le isi i le vaega lea. E i ai lau tala e fia fai atu, so o se tusi lava e, aemaise lava tusi e aumai ai e aafia mai ai faalupega. E so o se tusi lava, faalupega po o le a lava se taumafaiga, ou te alu muamua lava sue lou nuu. A, sue le nuu lea ou te matai ai, nuu o lou tama ma le nuu o lou tina, ona ou faitaua muamua lava lea o faalupega. A, pei o au i e amata ai la ta tilotilo i le faatofalaiga. E i ai la le isi finagalo e masani ona na ma faasoa, ou te lau le taua le suafa o le tama. Fa mai lana saunoaga, aua e i ai taimi na ou tilotilo ai i le isi tusi, ou te vaai atuga, o le faatulagaga, o la e sao, o la e aumai uma faalupega, pau lona eseesega, o le faatulagaina mai, lea la la avatu la le fesili lenei ta te talanoa ai. Mm -hmm. Lea ta mei ia i latou le fesili le vai o le ola. E i ai e mea le faata, a se i mafai ona e tatala Savea. E le o faapea o sesē faalupega la e aumai. Pau le vaega lea ou te tilotilo au i ai, o mea sa tataua pito i luga, A ua faapuupuu. A ua lona lua, pe ua lona tolu, ua lona fa. Fai mai lea o le faatofalaiga a se tasi lenei o tula o le atunuu na ma faasoa. A, sia tatou te iloa e au e le matter lena vaega, pau le mea, aua ne i faaopoopoa pe toesea, pau le mea o la ua i ai. Na fai lea o lau tala, na pau le vailiu e ala ai ona ou tilotilo au e pei e ponatia i lau vaai, leaga a faitau ai la le tagata fou lea e tau sailiili manatu, o lana faatulagaga la lea lea la i ai. Se i fai sau saunoaga. Ia, o lou vaivaiga i ai i le mataupu lea, o le mea tonu lava lea na ala ai ona tutupu mai faalavelave. A, so o se tagata lava e ula i le mataupu lea o lona suia o ni faalupega o se nuu ma se afioaga, leaga e i ai faataitaiga ou te le fia avatua, aemaise i totonu o le Fale Vaimauga. A, mo se faataitaiga tele lava lena i lou itumalo, i lou igoa o le uluai alii o le matua o le aiga Sa Asi i totonu o le Fale Vaimauga. A, ma o le aiga a taualoa i le saofaiga, aua na pau o faalupega o le Fale Vaimauga, aiga e lua, ma le nofo a Tula i le Fale Vaimauga. A, o lea la na i ai foi nisi matai na latou suia faalupega, ia, e le o se tala avane ai. O la e faafofoga le itumalo ma le atunuu ina ua tau latalata i le taimi e lolomi ai ia le tusi faalupega a e le i leva atu, masalo po ua maua nei le 10 tausaga. A o le i oo la i lomiga na toe i ai le komiti e toe sailiili i mea ia. A, ia, e i ai le mea na tupu, na oti ai le tagata, ioe, ina ua maua. E i ai faalupega faaopoopo e le masani ai i totonu o le tusi faalupega o le faletolu lenei. Malie lava. Ia, e faapena la se lagona. Lua, o le mea lava na tatou sau ai i tausaga ua mavae, o lo o taoto pea lena faavae i totonu o nuu ma afioaga, o e lava na muamua, ae i ai le poto o le talutalufou lea ua sau nei. Pe ua feleilogai le. Ua fetuunai ai, ua aumai le ulu faasiusiu, ae ave le siusiu fai ma ulu. Malie. Ia, manatua foi la, e i ai ia itu o suafa. E i ai ia ilamutu o suafa. E le teitei la faia upu a le atunuu e mamala upu o Samoa, e oo lava i upu o le tou lava nuu ma afioaga. Tuu ai pea. O le ulu lava, o le ulu lena. E le i teitei fai le faavae lea mai le amataga. O le ulu lava, o le ulu lena. O le faavae papa foi lena ma le faavae sala o Samoa na fai muamua mai lava e tama ma tina matutua o tagata faavae ua fai i lagi le folauga. O lau foi la tatalo i le tatou atunuu, ua outou silasila i le mea la ua i ai, ua i ai foi ia faleupolu. Taua o nuu ma afioaga, e le i i ai ni o latou igoa ipu i totonu o latou faalupega. E le i i ai foi ni o latou maota i totonu ma laoa i totonu o faalupega. E le i i ai foi ni o latou sao tamaitai po o se auga faapae e faasino tonu ia i latou. O le a le mea la ua fai? Ua fai. Lea la ua faaopoopo. Ioe. Lea ua faaopoopo. A o fea la o i ai le upu lea e masani ai le atunuu? O paia mai le vavau e oo i le faavavau, e leai se isi na te toe toese se iota pe toe faaopoopo se koma liliu i le mea lea. Ia, pei o le. Manaia, manaia le, o le taua, e manaia foi, ua e i ai latou la e nonofo ma fenumiai lava ma tuufesili. Ae faafetai la leaga ou te ioeina le finagalo lea e pei o lou manatu ma lou vaivaiga. Afai lava mai le amataga na afua ona seei le alii o ia e amata ai ma taimua i faalagiga, a ua o le a la le mea o le a toe fesuiai ai fua? O lona uiga la, o le aitui lena i le tasi tolu paia, po o le aiga Atua. Lea la o le a nonofo loa la tagata ma faamuamua ia Satani pito atu i ai ia le Agaga Paia, momoli atu i ai ma le Alo pele o Iesu Keriso. Ae faamulimuli le Atua. A. O lou popoega, o le. Tulou, o le faafofoga mai. Lena tonu, o lou popolega, o le matau ma le saili a le tinifu. Lea saili i tusi nei. Afai lava la o lana o le faatulagaga lea la i ai, oso loa ia ao, alu atu sao loa i le afioaga e fai atu i ai. Fasia i loa i ina. Lena la. Ae lelei foi pe a aua le fasia, ae aoai faalelei. O le uiga, manatua la, ia au la, ou te le tuuaia tele la le tagata lea. Lea ua avea ia ma tagata, a, ua amo e ia le mamafa. Ae leaga o lea na saili mai i lea tusi ma lea tusi lea, tulou le aufaitusi. O au e matua to lou pulou ia i latou e fai le faatofalaiga ma tusitusia. E mafua mai lava la o outou ia e toe saili atu i ai le amiotonu o upu ma mana o lo outou afioaga. Ae maua mai la le mea lena. Aua o tagata eseese talutalutaga. E i ai le vaitau e taunuu atu ua ese isi tagata. Ua nonofo mai tagata o le nuu sa le i taua loa i lo latou vaitau. A o lea foi, e te oo mai loa foi o i le saofaiga, ia sui loa foi ma upu faalupega o le tou nuu. E leaga e faapena, a, e pei o le tagata ua i ai le upu, a, ua matua vevela lana lauga. E pei o ia foi lena o le a e manao foi ia e tuu ai sina ana, a, ia alu ese atu ua i ai sina ana faaila e tuu i ai. Ia, ae ia te au, ailoga e sao lea. Taatia ia mea ua pau le mea, tatou solisoli mulivae ma faamalosia le tausiina o nei measina aemaise foi o sa ma faiga o le atunuu. E ala ona mafua foi mea faapena, ona o outou lava ia i totonu o outou afioaga o e o lo o tu i Matagiolo o lo o tausia ia alii ma faipule i totonu o afioaga. O lo outou nofo faapupuu ae le taea mai ai, ua taai faafala uma atoa tagata i totonu o le nuu lenei. Ia ona galo ai loa laia lea, lea tupu ifo so, oi o fea la e faasino ai ia matou, a, a ua faapuupuu mai si tamai upu a foi lele. E sao lau Oi e saunoaga. faasino i ai tagata ia, a, ona fai mai, oi e maua outou i lalo o le, a, puipui A, B ma le. Aua e sao, e aoga, e pei lava ou te manatua le faafeagaiga foi i le saunoaga a Pasi Joe Amosa, na fai le tala lea, e aoga togafiti mo aikia. Ae le umi. E le umi. E manatua, e manaia aua ou te iloa ua ta tatou i le itu lea o le tuli taimi. Aua ua a umi foi na lauga ma tau aukala se mea, ua seu mai. Ona tatou o loa lea i le tulaga lea fai mai, se faapupuu. Ioe. Pei lava lea o le vaeane, tulou na o le, le tapuaiga foi a si a tatou Ekalesia Katoliko. Ia, fai mai, ia na o le faia o le koluse, tulou. A ua, ae pei ua alo, ua alo vao mai ai i le tulaga o lou tago e saili lelei, ma, aua e taua lou malamalama i le tuumatamagaina o totonu o afioaga ma nuu taitasi. Ioe, aemaise Ae leai lava se tagata e faia, na o outou lava e faasino i ai le afioaga. A, ia ona tulai mai lea lea o faafitauli na. Ioe. Aua e faasao atu e te alu atu le isi tagata lea ua sui nei le tusi faalupega ua faamuamua le siusiu ae faamulimuli. Ae tali mai e le afioaga e ona ia upu ia, o latou faavae ma faavae papa ia ma Leai se tagata faapea. E leai ni tagata, e leai ni upu faapea i totonu o le matou nuu. Ia, ona taofi tutui ai lea o le lauga i ina. Ia, Faatalofa atu i le susuga ia Seiuli a le Malietoa, Albert Lavea. Tasi foi lea faleupolu iloga o le atunuu o lo o maimoa mai Samoa. Oh, Ioe. Malo. Ia, o lo o momoli mai ona alofa i le i le sao o lenei foi aiga, le tofa i le alii o le itu, Lavea Tovio Leitupo, ia, ma le tausialii i Otara, molimoli atu, faafetai le mafuta mai le tatou polokalame i lenei aso. E, faatalofa ia le susuga ia Taito Tasesa le mafuta mai, e le gata i lea o le afioga ia Tolouena Mareko ma le latou galuega lea e i ai le aualii o Matau ma le aualii ia e toso ai ma ma faakelekala i ai i o i le galuega. Faatalofa, malo i lau Afioga i le Tupu ma le falelua o le tou aiga, aemaise o le galuega maeaea. Ae le gata i lea, maua foi le avanoa na ou feiloai atu ai foi i se tasi o tamalii o le atunuu foi malaga mai i Samoa, le afioga ia Dolo Pio Tuifaasisina. Lea foi la e faaepa i nei i Aotearoa i galuega lea e feagai ma, aemaise o le latou au malaga. Malo, Malo le onosai. Ia, faapena le aiga tufuga uma ta tatau o Samoa i outou taulagi ma lumafale eseese. Ia, faamanuia atu ia le polokalame, Savea ma Asiata ma le Tanoa Malo. O lea ou te faalogologo o lo o taolia le fala i le galuega i le faaifoina o le lagi tatau ma le lagi malu o Samoa i alii ma tamaitai i nai Onehaga, Otara, le afioga ia Tulouega, Mareko Palea ma le ma le afioga i le faletua, le meanai taua ia Falenaoti Stella. Ia, faapea foi lo outou falelua. Malo, malo fai o le faiva, faatalofa foi ma faamalosiau ia i latou o lo o taolia le fala i le aso, i alii ma tamaitai. Malo le toa, malo le faatoatoa ma onosai. Tagi lava, tagi filemu lava foi lele, aua ne i iloa. Na. Ma feiloai ma le tofa ia Ape. Ia, o le tama na moe manatunatu po o le fetalaiga Tapusoa. Ia. Ua matuai oo i le lagi le fiafia o le tou. Ou te le iloa alii ua uma ona faamatafi le lagi tau o le. Na ma feiloai ma Ape i le Aso Tofi. Ape, a e faafofoga mai, o lo o momoli atu o ma alofaaga ia te oe ma lou afafine, ia lou alo tamaitai. Sa faaifo foi le malu a le tamaitai. Ia malo le toa. O nei tagata ua matutua, a. Ia Ape lava ia ua matua, ua leva ona faalava lona tootoo ma le o toe feaveaia. A o lea lava e manao e toe fai nei mea, a, e aoga, ia ae vaai la i ai. E le afaina. Ioe, na ou fai atu, malo le toa Ape, ioe. Vaai ai, e tiga na iloa e le i uma ona faaifo le lagitau, a o lea e te taapo lava ma e tafao solo. Peitai i le faamoemoe foi o le, faafetai atu foi i le atunuu na aupogi le faamoemoe o le Malaeloa Band. Oh! Le fetalaiga ia Suafoa Fanu ma le, ma le, ma le tausi. Oka, oka se tumu o lea po. Manaia. Ae ua ou te ila i le maliu atu o le matua, ia le afioga ia, ia o le tofa Ape ma fai mai se i fai se, ae tau seku seku atu lau tama. O le a alii le mea lea e tupu? Ae fai mai, e faatoa uma ona ta lau ioe. Ae o lona e tauaiga la i le tausi o Suafoa. Ia na matuai lelea le ia o le toeaina i luga. Ae matua ese le matagofie o aulelei o faa'iila le tamaloa. Malo, faafetai le Atua Ape. Ia, mea sili lena ua faaifo lou lagi tau ona pau lava lena o le mea e te alu ma oe i le lagi. Ia, e atu e fai mai, fai mai paki mai o foi lele le. Ua paki mai o ngā i. O le a le mea ua uliuli faapena outou. Ae fai mai le tala mai, se malie, o le atunuu nei na tofi e le Atua e. Te ola e vaai po o ai o se isi o le vaega lea e ta le tatau. Ia, na pau lena. Ae te iloa la oe, e laki la lena leaga ua malamalama pati mai. Aua o pei lava o le mea muamua sa vaai e le kaka lea o Lokeni. E alu atu la e uma loa ona fesili atu e leai fai mai tago le pulu ma le fasi alu i ina olo ese mea palapala. Ae, ae failautusi ia i ina, ia Chama Patea Awong. Ioe. Talofa tuafine, malo lava le onosai ma le mafuta mai foi. Teresa Ene, Laulu Pakelesio Mataafa, o po o Mataafa, malo le soifua manuia. Latou uma, oka oka le toatele mai Melbourne i Australia, o Sydney, faapea foi Brisbane, ia, ma le nofoaga foi lele lea sa ta taumatea, Darwin. Darwin. Darwin, le ua o ia ma Cairns. Lena, Cairns. Le matua vevela ai pei o Samoa. Ia o Samoa, ola le ulu, ola le fai, ola le tolo, ioe. Luga o le YouTube, ia, YouTube channel, aua o le toatele, ua ou te iloa e tele lava ta te tilotilo i le Facebook. Ia, ia. Ae o le anoanoai o i latou lea e komeni i luga o le, o le, o le YouTube. Ia. Ae te iloa le, lau alu atu ma ou matau lava i aso fai soo. O le, ou te iloa o le tama, o tagata ia ua o i luga o le YouTube, ua matua tiga manatava ane foi i le isi au faaleagamea ia lea i luga o le Facebook. Ia. O lau matau lava, o le tamalii ia o i latou e fai mai, ma e tau le komeni foi le toatele, ae faailoa mai lava i luga le aofaiga o i latou o lo o maimoa. Ia. Pei la e momoli foi le agaga faafetai, e le vaea ai le falaooto i le toatele o tamalii i luga o le Facebook. Ia ae i ai ia i latou, faatalofa atu ai i le tuafafine a Pele Fuapapa. Mafuaaga na ua le toe vaai ia Pele Fuapapa i le Facebook. La ua matuai, ioe, mafanafana lona palagikeke i luga o le YouTube. Ia ma maimoa lelei mai ai, momoli mai ia faamanuiaga a le susuga ia Peter Leabai, ia le gata i lea o Alisa Hakai, ma le latou vaega. Ioe, toatele isi si tagata le Alisi Iosefaiva. Fai mai, my nana loves your polokalame. Ia, faamanuia le Atua. Ia, me le fai, I love your nana. I love, I love your nana too. Nana too. Ioe lena, faaiusia le gata i lea o Atuilagi Taito ma le tou mafutaga, ia le toatele lava o outou faavae a Mutafua Lui, e mafuta mai Melepone i Ausetalia. Faafetai atu, malo le onosai ia te outou, malo le faatoatoa. O lea ou te fai atu, e vili mai le susuga ligaliga Philip. Philip, o lea na valaau mai lau telefoni, ou te le o mailoa po o se, po ua alaga la e silafia lava e le, e le susuga i le alii Pule Sili, o lea e fai le ta polokalame. Ia, ae e se taimi ou toe fesootai atu ai pe a faapea o lea e faafofoga mai. Ia, po o i ai se vaega taua e tatau ona fia faailoa i le atunuu ma nisi o tulaga i le auaunaga. Talofa e. E uma nei ona ta talanoa loa lea i le auaunaga a le Susuga Ligaliga, Philip ma le Ligaliga Funeral Services, aua o i latou lena na faatautaia ia le tuua o le Malo, ia le Afioga ia Polota Ivao, po o le fetalaiga foi ia Leaumoana a Sakalia i le vaiaso na se i mavae atu nei. Ia, o se tulaga matagofie, momoli atu ai ia faamaisega foi o le ta polokalame i le tausialii, le tinā ia Sina, Polota Ivao, ia ma le nofo alo, aemaise lava foi nai o matou matua malolo manumalo, o le susuga ia Esera Malala, ia faapea foi ia le tinā ia Elisapeta Malala. Ae malie la o le mea lea, e le i leva nei ona faamalolo manumalo mai ia le susuga i le toeaina ma le faletua, a Esera ma Elisapeta mai i le afioaga o lo matou nuu i Salesatele i Falealili. Ae o le faifeau na sosoo atu i ai, a, e fai ma sui, o si o la alo foi ua faauu mai i Malua, le susuga ia Stevie Malala ma le faletua. Ioe. Ia, o lena la ua sui tulaga i nei, ma e momoli atu ai le faamalo ma le faafetai i le lavapapale i lenei vaiaso a o feagai le tatou aiga ma le valaau paia a le Atua ma le ao pogisa sa ufitia ai. Ia, o upu na e fai, ia, fai mai o le O le Tui Saauta ma le Vaipousa na lalase i ai ia le masina atoa. Aisea? Leaga o le fusiluua lea ma le ati o le fale Safune ma Taulauniu, na tumatie ai le lauga a le fetalaiga ia le Aumoana mai i le fale Safune ma Taulauniu. Ia, a o le sao lena o le aiga i Fagaee ma Sasina vaeatu le paia ia Samalietoa ma Satuva ma le mamalu i le faletolu, ia faapea foi le afioga i le sao ia Polotaivao. Momoli atu ai le faamalo ma le faafetai. Aua o le aiga lenei, oka oka ni faifeau. E lua faifeau ma tolu faifeau o le aiga lenei na matua faaeleelea, mea la lea e tau o faifeau. O i e faasolo atu ai le polokalame o le susuga ia Sean Malala, ia faapea foi ia le susuga ia Tavae. E eseese uma. O le, o le, o le tama malolo lea ma le tina manumalo, toeitiiti lava faifeau uma ia ola alo, ae maua ai i ina, e filo ai ma epikopo e lua e tupuga mai sulugatiti o le, o le, o le toeaina ma le loomatua lenei, toeaina malolo, manumalo ma le faletua, o lo o epikopo i Warota e lua i Salt Lake City, Utah. Wow. A silasila la i ai i le, i le fetufaaiga o tagata e o e fai le galuega e tupuga mai sulugatiti o le, o le tama ma le tina lea. Ah. Matagofie. Ese le, ese foi le talaave o, o i latou e tupuga mai ai ni tulaga E le o tao tasi. Ah. Malie. Ia, lea la ua tao tolua, tolu le seuga i le mea lea. Alu oe, o le fea lava e te mulimuli ai i lou toalua e te alofa i lana ekalesia alu ai. A la ua ou vaai maliu faapena. E toatasi matua, ae tupuga mai ai faifeau ma faafeagaiga mai ekalesia eseese. Eseese uma ekalesia. Ae o le mea mataina, se i ou vaai la, ae omai la talatalanoa ma faasoa. Leai ma se feʻuʻuaʻi faapea e tusi le lima o ai ua sese le loto mea, ese le matagofie, fealofani lelei i latou. E le gata la i o tatou aiga sa Siliga ma ma le aiga sa Siliga faapea foi le Umusa o Siliga ia ma le Faiga i Faleata. Ia momoli atu foi faamaisega, faafetai i nuu ma le atunuu ia i lo outou sagisagi fiafia foi sa nutimea ai gafa e fia, paolo e fia, ni ala i malo ma ni gafa na sausau sema o le tatou aiga. Manaia le Malo faamoemoe. faafetai. Sa i ai ia lau tama o Fono, Tulafono. O pei lava ua ou fiu e vaai Tulafono. Ioe. E i ai le taimi na ou vaai ia Tulafono, misi loa. Ia ae sa tapuai mai Samoa, aua e masani ona afio mai le alii faipule Malo. feagai ma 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 gasegase faapenei o le aiga, aemaise lava pe a tulai mai ia se usugafono po o se po o se tuua foi o le Malo, le susuga ia Laauli a le Malietoa a Polataivao Leuatea Schmidt. Faatalofa i le toatele o i latou. Tele tamalii, lea ua ou vaai atu e i ai ma i latou ua ou faapea e leai ni latou Facebook. A lea le ou te vaai atu e Facebook mai alii le toatele o nai tamalii ma paaga foi a le tatou polokalame. Faatalofa i le afioga i le alo o le sao ia Fuamantu Kositatino Nuuvea. Ia, le mafuta mai le gata i lea, o Lasi Lolelofa, ia le susuga i le faafeagaiga. Ia Pastor, Lasi tasi lea faafeagaiga o se uo mamae foi o le ta polokalame, la e mafuta mai Amerika. Tele na pulu naunau mai e vatu ia le ta polokalame mai Amerika. Ioe, e lea e mafuta mai, ia, aemaise foi o le latou auaunaga o le talalelei. Le gata i lea ou te vaga Filimaea, ia, malo le mafuta mai, Junior Aloi, faapea foi, ia, le susuga i le Moeleoi, susuga i le Samoeleoi ia Gasu Lautafi Tautalaso Gasu. Lea e mafuta mai, malo lava le onosai. Tunoa Start le gata i lea o Valu Sauvao, ioe, o lea e fai mai le aualii ia, ina ua ou fai atu o lea e fesootai mai ligaliga, a fai mai, ke iloa la e ua tele le maliu. Le mafua ai ona pei tauiliili ma le tou mafutaga le gata i lea o Monica Carolia ma le le gata i lea susuga DJ Jared Tauti. A le i le faamoemoe le malaga mai ai le susuga DJ Jared po o le mea fou ai nei. Ia, malo lava ia te oe le uso le mafuta mai le gata i lea o alo ese le fono ma le tou mafutaga. Le gata foi lea o le vaega lea le susuga Richard Eteru ma le susuga foi a Nehemia le mafuta mai, ia aua e le o toe mamao foi o se aso o le vaiaso o le masina lenei, lea foi la e tatala ai le faamoemoe o le gataula. Gataula. Ioe, i ka maiki o le motu. Malo, malo le onosai i lenei aso. Faafetai. Taua tele lava. Valu Sauvao, malo le soifua, o le uso ia fesaesaea'i ia i Ausetalia. Malo le soifua manuia. Faapea foi ona ou faamalo atu i le uso ma le au ave pasi uma, Aiono Eliota Aiono. Ia, talosia ia ua e tama lelei soia e toe nofo koe i kikiga ia pulega o le ave pasi ma le kupupisi. Ia, o si ou uso ia, ia, ia Tino. Oi, ia lena. Ka kama o Tino. Fai mai Tino e ke au. Vai fale Tino. Ai ua galo au ia Savea. Fai atu, mafua i se a, fai mai, ou te ofo ae galo, so o se taimi a o a alu i tai e fai ana mataupu i le Universite i Aukilani. Oi, oi talo. Fai mai, e, e ioe e tau aumai lava se tupe e kiekie fua Savea ia i lau pasi. Ou fai atu, faapea au e leai se paga alii e fealofani alii o kiekie fua alii. Ia lena sa ou fai atu ia i le tele o o i latou sa ou faaaogaina latou auaunaga ma le tautua i le alolofa mai. Aua a e alu i tai i le Universite ae leai se 20, o le tau lava na i ai se 20 po o se 30 po o se 50 tala i lau, i lau, i lau taga. A. Aua e matua le aoga i ai le mea lea o lou fealuai fia ai i tai. Ioe. E te usu i le taeao po, ona va laia lea i ni au vasega se lua, ona e alu laia lea i le library pe te alu e fai sau study po o le a lava se mea e fai. E matua mole gaogaoi'i le manava vaeatu le faafofoga a le atunuu. A le fai atua la sau lunch foi lea mai le mai le fale, a, e leai ma se tamaitiiti e alu alu alofa ane ia te oe i tai i le, i le campus. A. Ioe, a faapea o lea e te tau faamoemoe ai lau fee foi lele le masani na fai, a, e le, e le, e le pipii tele la ave o lau fee i tai. E momoku ai ave o lau fee i kai. E ke laku foi oe, la, e matua feololo fee la e feo ai i kai. Kusa e kau, e kau i a aku lau fee. Ua leva ona e mageso i fee la. Ua leva ona mamau fee la i o ia ki A o fee foi ia, e le kai valu ave, e kai 10, kai 12 ave o fee. E ka, e kaka'a i le sami koe kaka'a i le laueleele. Aso lelei puepue mai, lea momoli mai faamanuiaga i le polokalame na se o John Ioane. A faatalofa i si ou tuafafine le afioga ia Vaele a Sala a Tutunoa aemaise o le tautoga. Ioe, a manatua foi o le vaega lea na ou faatuai mai nei. Ia. Ia, o se taumafaiga foi, faatalofa atu ai i le afioga ia Lemalu po o le fetalaiga i le Tulafalealii Fiu Tanupo. Aua o lea foi e foga le vai ia outou, Aukuso, aemaise o le faletua ia Faumuina. Falefia o alii ma le. Lena. O lea la sa matou vavao ua toe Ua toe oso, na ona faamaite lava faapea. Ia. Ua toe oso le isi ata fou. Manaia tele. Matautia la le shooting lea ua i ai. O le ata lena ou te iloa foi e oo lava ina ausia le tulaga sa i ai le matai. Ioe. Ma ou te iloa e le gata i le ausia, ae o le a sili atu nisi tulaga o le a i ai. Ia. Ia lea la sa matou i ai ma le afioga ia Vaele, ia po o le Tuafafine Sala, aemaise o le Tautoga. Ia ma le ma nisi foi o le, ia ae faagata ai i i lau tala, ae pau lena Samoa, e i ai le isi ata a le latou o le, a le auaunaga a le afioga ia Fogalemalu, a Fogalevai Lemalu Aukuso, ia ma le faletua la ua tapena, aua lava oe lea e te fiafia e te matamata ma e tagi i aka filipino. Ia. Sau la e te tagi ia ia. Ia ta Samoa. Junior Aloy ma le toatele o tatou aiga, le tuafafine ia Doreen ma le fanau i Salt Lake City, Utah, o le tama ia Tavui, Tavui Gasu. Tautalaso. Tautalaso, ma le isi ona suafa lea ou te vaavaai atu i Leota. I ina i Tacoma, Seattle, Washington. Faatalofa atu, malo le soifua manuia. Alo ese le fono, Monica Karania Keroma, malo. Oregon State University ma Eugene, ia, mai ina i Eugene. O Foloi Mauu puepue mai, faafetai le mafuta mai. Oka. Toatele. Silia atu le 500 i latou lea i luga o le Facebook, a o latou foi i luga o le YouTube. Ia, ae le o galo ai, nai e ta uo ma paaga mai, nai ta tama ia pei o le tatou i ina Vaipua. Ia. Ioe, ia ma i latou. Ae faafofoga mai. Malo le soifua manuia. E i ai le mea lea ou te tau fai atu ai, ia, ua ou alofa atu ia te oe, ioe, ia toa le tai ma ia toafimalie ia le faautaga. Ia, atonu a o suaga vaatele o le tai, ia, ou te iloa e le, e le faia e lavea Asiata se mea faapena o se upu e lafo e faamanu'a ai lou lagona e uiga ina ua faapea se lafoga, toeitiiti galo ia Fagaloa ma le Vaa o Fonoti i faalupega o Samoa. Lea la e avatu ai ia lau tuualalo ia ma lau faamalulu ma asu atu vaimalu i puega i lau tofa, ia po o oe foi o le tama matua o le atunuu. Ioe. Aua o ni mea ia e le tatau ona ula i nisi. O i ai se tulaga, o lea ou te tau... O le mea lea e tatau ona le ula i se ma ou te talitonu foi e le faia e Pouniu Asiata ia se lafoga faapea ua manua ai le finagalo o lea foi tama leaga o le ta polokalame. Ioe. O mea sasao. E maua ai le... E maua ai le sao. Ma o lea ou te faataitaia leaga e Malo. Maua ai le toafimalie o lagona o nisi o tootoo o le atunuu, aemaise o tama matutua ua tau le lava lo latou onosai i ni lafoga faapea. Malo. Ia, lena, Sani Ieremia, alo, Meis Aleki, Valu Sauvao, Mulitalo o Niu Sila, Opa Auelua, talofa uso, faamoemoe ua e alofa i lou toalua i lenei vaitau, ia ma tuu le mea o le faaolima. Ia la e, la e faafefea e faia o lea e faafofoga mai ia malu o le Malo, papaloa ma faatalofa i si ou uso ia atu seki ma e i ai vaega matautia o lo o tutupu i le i lenei vaitau a Ia, saunoa ia. Asiata, ioe, ma o mea foi ia o lo o tutupu mai lo tatou atunuu i Samoa. O le aso Faraile na se i mavae atu nei, na toe tulai ai i luma o le Faamasinoga Maualuga i Samoa ia itupa nei o le Faamasinoga, a, o le o le vaega o le afioaga o Sataua, le Vaai family, le aiga o Vaai, ia ma le latou faamasinoga ma le company insurance. O le 1997 na faatino ai ia le, le mea lea. 22 tausaga o faatalitali i se faaiuga tusitusia sa faamalumalu ai le afioga ia Patu Tiavasue Falefatu Sapolu. O fea ni faamasinoga ua faapenei ona fai? 22 tausaga a faatoa fofoga le iuga i le tausaga na tea nei, ae oo i le taeao o le Aso Faraile, toe tulai mai le apili e toe faafesagai ai ma nei itu o le faamasinoga. O le a ea le mea o lo o tupu i lo tatou atunuu? O le a ea le mea o lo o tupu i le Matagaluega ma le Ofisa o Faamasinoga? Ia pei o le mea lena lea na ou tafa atu nei. Lea la na i ai ma le suesuega lea na faatino e le Komiti Filifilia, po o a ni mea e tatau ona fai. Sa i ai la ma le susuga i le Papalii tele Taimalelagi, John Taimalelagi Afele, lea na ta faatalanoaina. E le i i ai se recommendation po o se fautuaga na ave e sui le Tulafono, pei ona faaofi mai ai Tulafono ma pili nei e tolu e fou, e sui ai le Faavae. Na pau le mea na fai, na saunoa manino i ai le susuga i le Papalii, o le sa avea ma faauluuluga o le Faamasinoga. Ioe. O le latou fautuaga, ia lava resources, ia lava tupe, ia fai ni training o faamasino ma alii ofisa o le Faamasinoga. E le gata i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, faapena foi i isi faamasino, Faamasinoga Maualalo, a faaitumalo ma Faamasinoga Maualuga. O ai se aiga, leitio, lona uiga ua feoti uma tagata. Toatele, toatele nisi O lea aiga, nisi o lea aiga, faapea foi nisi sa faigaluega i le kamupani. Saunoa le afioga i le tamaitai loia ia Ruby Drake, ua le mafai ona faatino, le gata ina umi ona faatalitali, ua le loloa, ua savavali faila o latou cases. Maliliu molimau. Maliliu molimau. O fea la la o ia? Faifai mai. E te iloa, aga ua fai, ai, ai, e uga alualu nei mea, e uga alualu nei mea, vave, vave tatala ai se fale, se ofisa faamasinoga faaleagaga. A leaga la e manaia i ina, e manaia i ina e leai ni apili. Ioe. O le faamasinoga e pigi i lalo i nei e te alu atu i ina e leai se apili e fai i luga i le mea. Ioe, o le tulaga lena, ou te fai atu lau tala. 22 tausaga, oh, ka o kai. 22 years. Pe toafia ni tamaiti na fagagau mai le na vaitaimi. A pei o Ua e fua, e fua foi lele lea ua 22 tausaga. Ia ua matua matutua. Fai taitoalua le tele o lau 22 Pei o le faamasinoga a le matou aiga lea sa fai nei, ua leva tele o la e silafia e le atunuu i o matou fanua i o Mulitalo ma Tagaloa Matua i Saluafata ma Solaua ma a. Outou vaavaai, toeitiiti lava 50 tausaga o faagasolo le faamasinoga lenei, ae faatoa maua nei le tali ma faamanuiaina ai lenei aiga i le i le 4, 5 tausaga ua tuanai atu. 4, 5 tausaga ua tuanai atu. Ua silasila i ai, o le toatele o tamaiti na fananau i lena taimi, pe a oo foi ina lotea lenei mataupu i totonu o le nuu, e faatea ai lava lenei aiga. Ua vaai la i le toatele o tamaiti na na fananau mai ma faaigoa ia Faatea. Faatea, faatea tasi, faatea lua. Faatea tasi, faatea lua. Faalua. Faatea tolu. E pei la o le taaloga a le uila emo, o le au matautia lea a le matou nuu i Saluafata o le uila emo. A o le a i le au kilikiti. Mali. A o le au faipese lauiloa i lena vaitau, a le uila emo lava, o le Fofo Boys. O le tele ia o taleni a le nuu. Ia, ua taaalo nei la le, le uila emo o Saluafata, a, ma se au e na mai tua, po o le ai niusami e na mai tua, a, a o lea la, o le mamao ia i, i uta. O le faleoo la e lalaga ai lava ia pola a si loomatua, e le i umi lava, alu atu le polo kilikiti, tomo mai le vailau, pau ane. Tofu i le faleoo. Tofu mai le faleoo, a, ia pu, a, toe alu atu isi polo, pe tolu lava polo, ea mai loa i luga o le lomatua, fai mai loa i le aualii na e saofai atu i luma, O ai ea la e tea? Po o ai le... Fesili sao, fesili sao. Po o ai le ka. Ai fesili po e tea. Ioe, ai fesili. A o ai ea la e faatea sole? La e tea e le kilikiki. Ua iloa e le lomatua le leaga tele o le tea. Leaga le pa o i ngā, ngā maka i loa i le nuu o Sauniaku, nga fai o Solaua, ma oi ma Saluafata, ona faitau mea nei o ai e tai ono. Misi lava le tailua. Misi le tailua, oso loa i le fa, oso loa i le ono. Ae e sao le loomatua, e manatua, e le tau, e le tuuaia le ta aua leaga o la e, sole ae fesili, oi e le fakia. La tau, e tā ana ia tā faasalalauga faapisinisi. Ioe, malo. Foi mai, ia ona fai lea ma le tatou talanoaga ma le afioga i le alo a le o lena o le tatou faatalanoaga ma le susuga ia Ricky the Man, ia po o le susuga foi ia Mani, ia aua le nofo silafia le atunuu. Talofa lava, o Orange Guy ma Pub lenei. Pe ua maua atu au pepa e te lesitala ai pe toe faafou lau lesitala. O le a moomia ona e lesitala pe toe faafou au faamaumauga. O lea ua vave ma faigofie le faiga i luga o le initaneti. Pau lava mea e te moomia o lou laisene avetaavale Niu Sila po o lau tusi falau. Sue mai lau laisene avetaavale, Pub. Sue mai! E ese lava lenā mea. Tuu ia! Sau i! Lesitala palota faaali se manatu. Taga'i i le vote.nz pe vili i le 0800 367656 ua aumaia ia te oe e le Komisi o Faiga Palota. Lau pele ea ua ou loaina le faigata o la tafeagaiga ua motusia faafuasei e le fili o oe ma ita faagalo lava o agasala ua ou iloaina o le leaga ua le aoga o le ipu vai lea ua masaa. Yes, my darling, I love you. Honestly, I do. O te ioe ia te oe, pele o sa'u tala fatu. Ae paga o faasosoga ua tinei ai o le alofa. Ekalesia ia, ia umi lo taola. Sa o alofa faamaoni na avea oe ma ou tofi sa itagia fo'i o ita e tagata o lou aiga sa le'i liua lou faamoemoe la upele e wana o oe ae ui i lea se i sili tasi lau foe. Yes, my darling, I love you. Honestly, I do. O te ioe, ia te oe, hele o sa utala fatu. Ae paga o faasosoga ua tineia ai o le alofa ae talosia ia ia umi lo taola. Wae tau le pua ma lafo mai ai o au e wa mafua ai le ai o le alofa e faamaoni na avea oe ma ou tofi ou mafaufauga faasolo pea le mafuaaga o lenei mea ae sau ia taumafai e tatalo pea. Yes, my darling, I love you. Honestly, I do. O se ioe, ia te oe, hele o sa utala fatu. Ae paga o faasosoga ua tineia ai o le alofa ae talosia ia ia umi lo taola. Ae talosia ia ia umi lo taola. Koe faafofoga le tautua mo oe le siufofoga o Samoa, le Radio Samoa, 1593 a mo i Aukilani nei. Toatele lava i latou masalo e le i maua mai e le toatele ia le faasilasilaga e pei ona ou avatu, na ua faailoa mai e le tatou ofisa i le taeao nei. Fesootai mai, sa i ai le faamoemoe o le aso i le ta o le 2, ia, o le a fai ai se faatalatalanoaga ma le Afioga i le alii Palemia, ia ma faasoa foi, ia, ae peitai ane, o lea la ua logo mai e le Ofisa ma le Failautusi le Ofisa o le Palemia, ua le avanoa le Afioga i le alii Taitai o le atunuu, ia, ona o nisi foi o tuatuagia o lo o feagai ai, ia, aemaise foi o lenei vaiaso ma le Aso Sa o lo o feagai le atunuu ma le faamanatuina o le aso faapitoa mo tama. Faamalulu atu ai le tatou atunuu. E leai e le o maua ma Asiata. O le Afioga i le alii Palemia o lo o le maua sona avanoa, ia e taupuleola, taupule soifua le vaiaso fou, teitei atu i ai lona soifua ma se malosi foi o auauna nei, ia ona faapena lea, ia ona fola le fala ma le Afioga i le alii Palemia, ia ma fesili foi i tulaga e tatau ona tali mai ai, ia aua o lea ua maea ona ia faailo foi ia nisi tulaga i luga o le upega tafailagi, ia ma ua talafeagai ai foi la le tuuina atu o se avanoa i ai. Aua o le mea moni lava Asiata e pei ona ou fai atu i le taimi ua sola, o lo o silafia lelei e le Palemia na ou tali atu i luga o le polokalame lenei ina ua fai lana lafoga e faapea, o le le vili atu o le polokalame lenei e faatalanoa o ia o le Taitai o le Malo e maua ai le sao. A o le faatalanoaina la o isi tiapolo ma isi autala pepelo, e le, e le faigofie ona faauiga, e le faigata ona faauiga upu na. Ia, ona ou tali atu lea, e le maumau se pau sekone o le polokalame lenei e, e, e tauavamea ai ia le, ma faatalanoa le Afioga i le alii Palemia. Na ua lava avanoa ia lea e saunoa ai i luga o televise ma, ma isi alaleo i le atunuu. Ae o le taua polokalame, ia o le talitali atu ma le avea ma se avanoa lelei mo le Afioga ia Laauli ma isi sui o lo o agaia le Malo, e na o le toatolu i latou. Ia o le tala lena. Ae talu ai la, ona o lea ua na ia manaomia le, le faatalanoaga lea, ia lea na ou avatu, ia ua lelei la. O le a saili se avanoa, tuu atu foi le avanoa i le Afioga i le Alii Taitai i sona foi finagalo. Ia ma lou talitonuga, o le talanoaga lenei, e aua ai ne i maemaea, ia pe i ai foi se tasi e atumatagi pe toatamai, ae tatou taoto ma falala i le tu ma le aga a le atunuu o le va fealoaloai, fesili atu tali mai, a o usu tali, a usu mai, ia tali atu. O le tulaga lena e tatau ona i ai. Pei ona ta talanoa i le aso o le vaiaso, a ou toa matamata i le faatalanoaga a le Taitai o le atunuu lea sa taua ai ia taua i le faatalanoaga. Ia, o te ita ia e leai se, aua ou te iloa e so o se tagata lava Samoa aemaise lava, e pei lava o le tulaga foi lele, a e le ia au, if you're not with me, ia, ou te iloa foi la e leai se tala lelei a le taitai e faia i lea tagata. A le faia se tala lelei e sula ai ana galuega ma sula ai ma faaviivii ia te ia ma tulaga, ia ou te iloa foi la ua lavea ka ika i le blacklist a le toeaina. Ia, e le afaina. Ai, e le E leai lava se mea ua ta solia ai se Tulafono Asiata i le matau faaletulafono. Lua, o le matau faatagata faasalalau ma le tusitala aoaoina faaouina. Ioe. I lea foi matafaioi, aua e, mafa, e, e tatau ona fai le tatou pitolaau e aunoa ma lo tatou a, foi lea fefefe, ioe, e, e fesili ma faailoa se mataupu. Aua ne i faapuumoomooa se mea faapena. Ia ma aua ne i o tatou faafefeina i tatou i se manatu faatauvaa e vaai maulalo ai se isi tagata, se isi tagata aua upu sasao lava upu lea. O au sa matuai ou, sa ou matuai ou look forward le aso lenei. Sa ou look forward le aso lenei. Faapena foi. Na ou fai atu foi i le matou aiga, aua ne i misi mai le kiga o tou laau ma telefoni, o le a maua le ma avanoa e faatalanoa ai. Na ou tapena foi i ni fesili. Ia, e fesili aua atinae o Samoa ma le alo atu i le faiga palota. Aua sa ou, sa ou faalogologo i le faatalanoaga ma le afioga i le matua taulagi ia Taito. Ia, na, na, ou te le iloa pe na e maua le faatalanoaga lena. Ia, ua ou, ua ou vaai, ua ou faalogologo alofa mai lava, ioe, ia po o le tala e fai i vaa o le Tagaloa, ua ou gau alofa mai lava i le uso a faasalalau vaeane tulaga. Ia, i le vaega o le siui o le la faatalanoaga, i tulaga foi o saunoaga a le a le Taitai o le atunuu. Ui o lea, ia, sa ou fa, sa ou manatua au look forward, maua la i i le tatou avanoa. Ia peitai, ia lea ua toe tolopo atu la i le vaiaso fou. Malie, ioe, ia lena. Talosia e maua lou soifua, maua lou malosi, ia, ma maua foi se malologa lelei i lau Afioga i le Taitai, ia ma tele ni au meaalofa e maua i le aso o tama i le aso taeao. Ae te iloa la, leai la, ua sao la ia te au. Aua e leaga na ou iloaga e tulaga velavela le faiga o le faatalanoaga, a o lea e alo taeao i le aso sa o tama mo Samoa. Ia ua manaia foi la lea e te ua toatamai le tama ia le a le taitai o le atunuu. Ou te le manao e faatasina le Afioga i le alii Palemia. O le agaga moni lava lena o lea e avatu. Ou te le manao, o le ala lena e ala ai ona ou fai atu, tatou te talanoa ma faasoa i le tulaga faatamalii. E pei ona faatalanoaina foi e nisi ia, ona o tatou, aua o le tele mea nei tatou te tu ma tilotilo nei i ai. Aua o se tasi lenei o fesili e sili ona ogaoga i le faafofoga a le atunuu. O le a tonu lava tu ma le agaifanua a Samoa lea o le a puipuia nei ma faamamalu i lalo o le Tulafono o le o pili ia ia e aumai nei. O a? E tofu uma lava tu ma nuu ma afioaga, nuu ma afioaga ma latou agaifanua ma latou. Lona uiga, e faamaumauina uma lava ia lea lea afioaga ma lea afioaga ma latou tu ma agaifanua. Ae a e toe tilotilo nei foi i le matautia o le mataupu lenei, ina ua tosi ma vavae ia tuaoi o le atunuu i itumalo faapalota a ua le o toe itumalo faalaalafaga. O fea la o i ai le mamalu tele o le aganuu i ona sootaga nei? Faalegafa, faaletagata, e faamamalu ai tuaoi o itumalo, ma aua ne i ai se isi na te faoa ia measina a lea itumalo ma lea itumalo. Ma nuu. A lea la, ua sui atoa ona o le faiga palota. Aua ou te iloa le tali la e i ai nei, ona e faapea, oi ua na ona faaaoga lava mo aso o le palota. Aso o le palota. Aisea? Aisea? Le a le mea ua fai ai faapea le atunuu ma ma fetusina'i solo tagata e o i lea mea ma lea ma faapipii i se isi itumalo e leai so latou sootaga? Ae o le vaega la malie i tua atu o le, o le vaega lea e te saunoa ai Savea, ia o lea e saunoa nei na o le faiga o le palota. Ae manatua e uma a e tu la ma tulai ma malo. Na la. O le tausaga, e 5 tausaga. E te alu atu faaigoa oe o le sui lea o. Le uiga lena o lau tala. O Sa Tunumafono ma le sui o Saleaula i totonu. La outou faaipoipo ai ma lea afioaga ma lea itumalo mo le isi 5 tausaga. A umi lava la lau paeaiga, o le fesagaaiga foi lea a Segaula o le a i ai, ua avatu ai ma isi faalagiga fou. E te fiu lava oe Asiata ma ou fiu, e tasi lava le tala a le Palemia, E ta te valea ta te le iloa se mea. Ia toe fesili la lea, ua lea ua tulitulia lava i pili. Ia, malie lava. O le a le feau o le Malo na te faia se Tulafono e pule mai outou i sao e fia e fai o le aiga lenei? O le fesili matautia, o le fesili lena, e te manatu pe ai e Manatua lea na fesili ia le afioga foi ia Faumuina le tofiga e Taufau lana faatalanoaga. Sa fesili ai i autafa o le fesili lenei, ae na tali na saunoa le taitai o le atunuu fai mai le saunoaga. A ua e i isi aiga ma ua afe, ua silia i le afe le toatele. O le talitonu lava. Na noʻunoʻu momoʻo lava ina ia toe alu atu se fesili i tua. Leai lava se aiga faapea Asiata ua oo i ni afe ni o latou su, ni o latou sao. A o le a la le mafuaaga o le a control ai fua la e le Malo? Pe pule lava ia le aiga ia a ua 1000, 2000, e foi lava i totonu o le aiga ia mamalu ma na vaega. E pule le aiga o feoi o lena suafa. A mo se faataitaiga la, 7 itupaepae. Malie. O le suafa sao lea. Ona pule lea ma pasia e le Malo e 5 ia sao e fai. Oi, ona fai laia lea o sao e 5 o itupaepae e 5, a o fea o e faamamaga i ai isi itupaepae e 2? Ia lena. O fea? Ia, o le upu lena, o le tali lena, ma ou te iloa foi, ia, se i tatou oo lava i ai e iloilo faalelei ma tilotilo i ai i lea vaiaso, ia, pe a maua se avanoa o le Afioga i le Palemia. Ia, ma le mea la lea e toe fesiligia ai lea, lea ua aumai nei faamaumauga lea ma tusitusiga nei, ua outou silasila i ai i se mea mataga tele, faalumaluma ai le atunuu ma le vasega o faamasinoga. I le tele o faamasinoga e le i uma ona faia ni o latou faaiuga tusitusia. A le faatinoga muamua la lea ma le faataitaiga muamua lea, lea na ala ai nei ona toe extend le nofo ai o Patu e faauma galuega. 22 years is embarrassing. Ioe. Wow. It's embarrassing and it's ridiculous. O le upu sao lava lena i se mea. Ae ui o lea. Malo. Ia, ou te tatalo i le Atua ina ia taulu taulu, ia taoto i lagatonu se faamalamalamaga o nei mea o lo o ua lau ai le valea tele o loia, lau le valea o faamasinoga, lau le valea o Samoa i fafo ma totonu o Samoa, lau le tataa o Samoa. Ia ma saunoaga nei e le fologofie ae le faapea e tau faamatatao i lau Afioga ma le mea. Pau lava lea, lea a e faia mea lelei, faafetai mo atinae. Ioe. Ma mea lelei o lo o faatino i le tatou atunuu. Ae paga lea, ioe, e foliga mai o i matou o ni tagata le aoga o lo o nonofo ma tataa i atunuu i fafo, e leai se sao, se maa e togi ma se aso e velo i totonu o le atunuu. ma lona atinae ma lona tamaoaiga ma lona manuia mo a taeao. Ia, la ta see ese ma lena Malo, malo, faafetai. A o le a ta see i se isi mea mo le silafia e le atunuu. Na fai lau mea nei. O se faataitaiga lenei o nisi o taitai o Malo tetele na matua faia i ai e o latou tagata ni faaiuga mataga e oo lava i le mea nei o le tagata valeina. Muammar Gaddafi, ioe, 2011, le a le mea na i ai? 40 tausaga o pule sauā ma fai lona saolotoga e le amanaia ona tagata. 42 tausaga. Le a le mea na oo i ai? Na matua faaleaogaina lona soifua e ona lava tagata Asiata. Malie. Ona taoo mai lea i le 2003, Saddam Hussein o se faataitaiga lata mai nei. 40 tausaga ona uumia le tofi ma le power i ona aao, fasioti ona tagata, uiga leaga sa fai ona tagata, pule malosi i le Tulafono. O le a le mea na oo i ai? Te le tau fai atu. Ioe. I le totoa o ia tagata o le atunuu fesoasoani i ai ma Amerika, na faatautau i le maea. Idi Amin, le Peresetene o Uganda, na tuli i fafo e tagata. Ioe, tuli faamoa e tagata, na sola ese ai ma alu atu i Aferika. Ma nofo ai i ina, ina ua tuli ona tagatanuu i le tele 30 tausaga o pule sauā lea tamaloa. Silasila i ai, Benito Mussolini, Benito Mussolini o se tagata sa avea ma, ma taitai o le atunuu o Italia. O le a le mea na oo i ai? I lona le alofa i lona atunuu ma mea uma sa fai, i le pule tutū, pule toatasi, na sisi faatautau e lona atunuu, ae ae faatautau i le ala. Ioe, ia o atu tagata e maimoa ma silasila i ai i uiga o le tagata. Pol Pot, ioe, o le Pelesitene ma le Palemia o Cambodia, na nofo sui ia le igoa o lona atunuu ia Kampuchea i le 1975. O le a le mea na oo i ai? Na pue mai e ona tagata. Mataga mea na fai i ai. Ioe. A outou silasila i ai, Mobutu Sese Seko, o Mobutu o le Pelesitene ma le, ma le Palemia lena o le atunuu o Congo i Aferika, lea na faaigoa nei o Saea. O le a le mea na oo i ai? 40 tausaga o le pule malosi ma le le alofa, fai mea piopio i lona atunuu. Pule toatasi. Le a le mea na oo i ai? Ia lena e silafia. Ioe. Na ave faatagatautauaina ma ave e le Malo o fitafita ma ave e molia seia oo ai lava ina uma lona soifua. Slobodan Milosevic. Slobodan Milosevic. Ua silasila i ai o le mea ia e fafagu mai le mafaufau. Ah, Taitai. Taitai o Malo latou te le alolofa i o latou atunuu ma pule taitoatasi ma faia faaiuga le amiotonu. O le atunuu o Belgrade. Ah, Ia, na foi na fasiotia ai le toatele o tagata sa ua, ua, ua mix, felanuai o latou toto ona o usuga i le gafa i totonu i tagata Serbs. Ah, na le mea na oo i ai, na maliu e le i uma lona faamasinoga, ona ua atu le loto, ina ua molia e le World Court faapena foi ma le Faamasinoga a Malo Aufaatasi, Crimes Tribunal. Na o se faataitaiga lena o nai taitai, ae le i taitai uma le lisi o Ae o atunuu tetele. Atunuu tetele. E le taitai faatusalia ma fai mea i ai si o tatou tamai atunuu. Ia, ae o le manaia te iloa le, le, lou fiafia i iuga uma o taitai ia na e saunoaina, toe faafoi lava i le latou atunuu e latou te faia i ai le faaiuga. Ioe, e le faia ai se faaiuga a se isi atunuu e toe faafoi ai i ona tagata latou te faia i ai. Ia, ae tatou te tau fai tatalo faatasi, ia, aua foi le malutia o si o tatou atunuu aemaise o i latou o lo o tutū i le foe e taiulu lo tatou atunuu. Ioe. O le upu moni lava ma le faamaoni, leaga e tele foi sootaga i le Afioga i le Alii Palemia ma lona faletua. O le tatalo faamaoni, ma leaga o la e e nofo mai lo matou tama i Samoa ma le uso o lo o avea o se fofoga o le Maota ma le Komiti Faa-Palemene, le Afioga i le Gafatasi ia Fuimaono Teo. E, o le ala lena e alai ona i ai le faaeteetega, ona o le manatu e mataupu lenei sa aoaoina ai matou e le matou matua i le tele o tausaga. E malepe le falealii atoa o Samoa i mataitusi nei e lua, na o le V ma le A, o le va nonofo lena ma le va lelei, le va tapuia, o le va o sootaga, o le ala laupapa e fesootai ai ma faaleleia ni mea ua faaletonu. O le ala lena o le tauava atu i mea nei. Ia ma tatalo ina ia manuia le nofoaiga a lau Afioga ma, ma le tulaga o lo o i ai. Ia, ae o upu ia. Malo, malo le le O le a ta see la i le mea lea e talanoa mai tagata i le vai, malie o le vai. E le i maua lava i Ausetalia ma isi atunuu. Ma Amerika. Ma Amerika, ma Hawaii. Na o Niu Sila lava o lo o mafai ona tufa ai le vai. Lea ua outou silasila mai, le faguvai lenei o le ola, na tapena mai mo le tele o tausaga. Lea ua oo mai i inei i Niu Sila, ae ua e te vili mai leaga o lea e fai le ta polokalame. E manaia lou text mai, e aoga tele mo le fatu, e aoga mo le toto maualuga, faaleleia lou sela, aemaise lava le taimi o le tau malolo foi, ua tau puli lau manava. E le iloa po o le vai lava lea o le Koviti, a o le a e le iloa e tagata. O le uiga lena o lau tala a, o le uiga lena o lau faamatalaga. Ta fefe ae. Ou te musu e fai atu se tala faapena ne i te i ua faapea E le ni fomai. Ua tafaia ni faasalalauga sese. Ua o le Ia ae e le iloa i ai po o le kama na na ona palasia tua. Ia silasila i mea aoga ai le vai. O le fatu, o le toto maualuga, o le sela. E toe faaleleia ai ia totoga o le tino o lo o faia le galuega lenei, o le vai mamā mai o otaota mai ou alatoto e mafua mai ona o taumafa, pei la o le damage liver and kidneys. Fesoasoani tele le foi le vai i le gasegase lea ua pepesi nei foi. E le pipisi le faamai lea o le suka, diabetes, ma chronic diseases, e mafua mai because of lifestyle, taumafa, o mea inu, o mea faapena. E aoga tele mo outou o lo o fiafia e inu le fagu o le tifa. Ia ngā la ua iloa le mea tau le fagu o le tifa. O le, o le isi vaega ou te recommend ina mo lena tonu lava. Ioe. So le o au ua ou tau polepole lava alii so le le i lou o le fasipito lava lea o lou tamai vaeaga vale vaeane le ioe. E fou le mea lea ua ou tau faalogo i ai. Lea foi ua tali, lea ua talie au tama ia o Sani ma le aualii ia e faigaluega i le Air New Zealand. Lea foi ua talie mai na ou fai atu lau tala, aua o le isi gugu lea, le isi gugu le pisa lea. Mai o tatou uma. O lea la ua tatou iloa nei ma tilotilo i mea lea e te inumia. A o le fualaau lena e avatu o lea ou te le fai atu e leaga le fualaau, fai atu le fomai, inu pea. E matua e le malamalama i ai. Tatou te le iloa po o a mea la i totonu. A o le, a o le vai lea, o la ua e silafia lelei lava mea lea e avatu ai. O le ano ma le sama, ae silasila foi i le aoga faaleaganuu o lenei vai. Na amata mai i le taimi o le tamaitai o Nafanua. A oo ina manua ma sunui le alafale o Tupai ae ave le ao, e manuanua le tamaitai i le tau o ae Sisifo ma ae Sasae. Ona alu atu lea ona fai lea o lana fale, falesama i le lega, a, e faamalu ai ma ia, lea e ala ai ona taua le, le fale i ana lega, a, o le lega. Ia, ae vaai la lea ua oo mai i ona po, ua tilotilo i ai toeaiina matua pei o si o matou toeaina faapea, sole, ka fefe, a. Ae la na faia ma lo latou iloa. Ae lea la ua e tago atu nei Google i luga o le, o, o, o mea, a, le, le, um, le engines search a le, a foi lea le Google ma, ua e tilotilo atu, ua i ka fefe, o le sama ma le ano, ua faitau fia afe ma afe tausaga o faaaoga i taumafa, faaaoga foi i mea nei o vailaau ma fofo. Oh, ia lena. E toatele i latou lea e faafesili mai i le aoga o le vai i isi gasegase. O le faafesili lea aumai e Era. Se faamolemole Savea, e aoga le vai i le AV malformations vein. O le a le igoa o le mea? O le AV malformations vein. A, ou te le o iloa po o le a le... Ioe. Ou te le o vaavaai atu i ai le I le le Aua a sese le spela. Ia lona uiga la ou te le E malamalama mafai ona foi. toe toe faalautele mai a faamolemole ia lau susuga. Toe faalautele mai le uiga o lau faafesili. Ia manatua la. Aua o maua e leai so'u e leai so'u faailoga faafomai. Ia manatua la, o le ano, a, o se tasi o o elements po o le po o le ingredients o lo o i ai i totonu o le fagu lenei, o lo o gaosia ai le fualaau lea ua avatu e le fomai ia te oe, e ta'u o le aspirin. O le aspirin lena, o le fualaau le tilotilo ai e pei e lanu piniki, pei o se shape o le fatu. A, o le fualaau lena e ta'u o le aspirin, o le blood thinner, e faamanifi ai le toto pe afai e maua oe i le cholesterol. O le cholesterol, o ala toto foi ua punitia ona o le tele o le ga'o i totonu i ina, ma ua faafaigata ai i le toto ona sosolo ma pasi atu i le va lena. O le aoga la o le ano ma le blood thinner lena o lo o faatino ai, ina ia faamanifi ai ia le toto ina ia mafai ona alu i ala toto ma fesoasoani i lou, o le a foi le igoa o le faa-Samoa o le mea lena, kalesko. A o lea o lea na ou tilotilo atu i i ua ou tago tope i lalo le a le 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 kukolina o le uiga o le o le mai lea. Ia. Ia lea foi ua toe tali mai it's a bundle of vein in the brain. Fai mai and Arteriovenous malformations is a abnormal tangle of blood vessels connecting arteries and veins, which disrupt normal blood flow and oxygen circulations. Ia lena la. Le lea na e Ia la faamatala ua e maua tonu mai lou faa-Samoa atu. Lena tonu lava. Ioe. Ei. Ia ua silasila. My arteries are responsible for taking oxygen-rich blood from the heart to the brain. A o le mea la lena o le oxygen, e i ai le vaega i totonu o le alatoto o le tagata e tau o le plasma. A, o le plasma la lena, pei o se afuafu foi lele, a ulufale atu le mea o le okesene, a, i le mea lea e te manava ai, ona pue laia lea e le, e le mea lena le, a, e oxygenated ai le blood, ia ma toe alu ai le, le, le flow a le, a le, a le toto i ou ala, a, Ia, o lea i ai le isi faafesili lea e sau. O lea i ai le isi faafesili pe aoga ona feinu ai tamaiti, pe i ai foi se tausaga faatapulaa e mafai ona inu ai i... Se i vagana o a ni ma'i o tamaiti, ioe, o a ni gasegase o tamaiti. Mea silasila la i le mea lea ua tupu nei, aua o le aoaoga lava, o le penu o le vai lea, a, e taua tele. Lele o lo o ua, ua asu nei foi i le mea o le plastic bag, ma ave i nai tamaiti ia e nini ai le mea o le maneso, o le papala, o le eczema, a, o isi o tamaiti e ulu vaivaia e ola ai le lafetoga ma mea faapena, tulou le faafofoga mai a le atunuu. O lo o aoga tele i ai le vai i le taimi e momoe ai tamaiti. Ia vai lea ke vai isi tamaiti le ke laku ke vai sole ua matua manifi atoa pei o le ulupo'o asiata. Ia, Iulia, Iulia lea na faafesili, ia lena ua tali atu. Smooth. Ah, ia lena ua tali atu. Ah. Ae fai mai, e fia le tau a o fea foi e maua ai Jacinta Joe. Ia, Jacinta Joe, toe faafofoga lelei mai la, la toe alu atu tasi lava. Ioe, o le numera lea ma outou uma le faafesili i le numera, ioe, faasaogi ai loa lau pegi kusi loa i lalo, 021 294 79 27, 021 294 79 27. E gao Niu Sila lea avanoa mo le taimi lenei, text mai, ona o lea e feagai le afioga ia Savea ma polokalame. Text mai, tau mai lou suafa, tau mai lou address, ia mafai lea ona momoli atu ia le vai mo oe. Malo, malo faafetai. Ia, o le a ta o e vavae foi i se tapese, se i faasisiva le atunuu. Ta omai loa, fai le ta valaau o le Car for You, ia ona tatala foi lea o le tatou laina, ia, aua se finagalo faifai o le atunuu. Tele mea matautia o lo o tutupu i Samoa i lenei vaiaso ma e faanoanoa ai foi le agana, e le agaga. Lua faiaoga mai se aoga e tasi. Ioe, o lo o molia nei i le faia o ni uiga mataga i se teine itiiti i lalo ane o le 16 tausaga. O outou faafofoga i ai. Wow. E le o se mea lelei. O la e matua pei se afi mu saesae i Samoa lena mea. Uma mai totonu o ekalesia, oo i aiga, lele ua see i aoga. Faa, la ua faasalaina se tasi o faafeagaiga i le le usitai foi i le vavao o le Koviti. Ioe. Ia, ta te alofa atu i ai, aua ua fiu le faifeau e nofonofo, o la e faanofoesea ia si ona faletua. A, ua silasila i ai le malosi tele o le mea, a Asiata. Ua alu ai i o e, a, ua le kia pe loka pe a, pe soli le Tulafono pe totogi le sala, a ua alu ai i o, a. E le faigofie. Ioe, e le faigofie. Ia, tatou foi la i ai pe a maea le tatou pese lea. Ia, mo le atunuu. Ae mafaufau ai foi lava oe ia, tuu lou tagata i seevae o le faifeau, faafeagaiga. A, ua laga le foi la tatou tau le pua ma lafo, ma soona tele a tatou tala. Tago la oe, tuu a oe i le faifeau. E mafai. 14 aso. O le pese lea na mafaufau i ai le faifeau ae le i alu i o i Faleolo i le falemai mai. Na e ioe ia te au. Aua te pole pasta. A latou e le sau e faagofoesea mai i Ioe. Ae koe kasi a le aso. To my dear brother and also dear friend Ricky the Man from Car For You. It seems like you're very busy this afternoon. What's the story down there? Talofa Savea. Talofa. Oi, talofa i le uso. Faafofoga si o tatou atunuu i lenei vaega o le aso ma le lua ia tiute faitoalua foi ma le uso ia Asiata vaeatu lua paia ma lua mamalu. Malo, malo le onosai. E a mai lau pito mani, e a mai le auaunaga aemaise o lea ua savali atu o le a uma le aso ua tea ma le afa, a o lea e te mapuselasela vaeane le faafofoga a le atunuu se i tau mai o a ni mea o tutupu. O le mea ua ou faafuasei ona oo mai le alii pule ma aumai le telefoni. Ia, a o lea e taumafai e saini le tasi o customer. Ia, o le agaga fiafia lea i lenei aso. Ma e le taumate le tele o customer e malaga mai i lenei aso Toonai. Ia, ua matua fai si pisi. Lea foi faatoa uma foi ma le barbecue latou ia. Ia, a ua matua ka le iloa le mea ka moea'i solo ai ona o le tele o customer. Ia, e faigata leaga a o malaga mai le tatou atunuu, ia e mafai ona matou auauna ia i latou, auā foi e manaomia se taavale lelei mo le aiga i lenei vaitau o le tausaga Savea ma Asiata. E le gata la i lea, taugofie o taavale, ia ma ua tele nei taavale ua felagolagoa'i, tele lanu eseese ma ituaiga sikaili fou ua oo mai i lenei vaitau, ia e fai ai le filifiliga a le tatou atunuu. Ia o lea la ua malaga fiafia nai au customer e tolu ua uma ona saini. Ia foi ma taavale fiafia, a o lea la e faatali le isi lua. Ia ma le kiu lea e fai atu i tua. Ia ua atili ai lona uiga e po lelei lava le aso vaai mai matou aiga ou te le i alu atu a. Seia uma uma ona saini customer nei, ia faatoa ou alu foi lea i le matou aiga faamolemole. Malo, faafetai. A mea le vili e faatoa avatu lua fala ma lua aluga i O au lea ua ou tau popole a Savea. Ina ua saunoa mai le susuga ia Mani o ia ua kei. I le alu atu o le susuga ia Ricky vaku le telefoni faapea ua pega moe. Ia, talofa e. Malo, malo le onosai. Le tautua Savea ma Lie lava. Ia o lea la ua faamalieina foi nisi foi o nai o tatou aiga mai le afioaga o Solosolo. Ia o lea ua ave le taavale, faafetai foi le faaaogaina o le tautua a le Car for You ma le faatuatuaina ia ma le talitonuina. Ia o i nei, fai lau taavale, o le a lava foi le mea e tupu i le taavale, tiga po o fea se mea na leaga ia oe, e mafai lava ona e toe foi mai e fai e Ricky po ua tae le faata po o le pau ua faaletonu se i tulou. Ia e pau nei o le auaunaga e mafai ona faia mea faapea. O le a lava le mea e tagi mai ai le customer, ia o le mea lava lena e mafai ona fai le mea e finagalo i ai le customer. A o taavale ia i nei, tele taavale ia e mafai ai lau filifiliga, ae lelei ona e valaau mai i le 0800 227 4968, ia pe sili lou talaau mai le 300 Great South Road i nei Manurewa, ma ia silasila i le taavale ua fetaui lelei mo oe ma le faasoa ma le aiga i lenei vaitau o le tausaga. Ia ae lua au peisilipi te malaga mai pe a faapea e te faigaluega full time, 3 masina o lau bank faatasi ai ma le laisene ave taavale. A faapea foi o lea ia te oe le laisene Samoa, ia vave ona fai i ai se fuafuaga pe te malaga mai, matou fesoasoani atu mo se faiga e fai ai le laisene Samoa. A faapea ua expire, faamolemole, ia e le faaaogaina mea expire i nei, e sili ona malaga e fai lelei le laisene ia i auala o le Tulafono. Ia mafai lea ia ona e feoai i se taavale. Aua e le mafai ona tatou feoai. Faletite la le mea e maua Asiata ma Savea le mea e maua. Malo, malo, faafetai. Ae o le matou auaunaga lena, faafetai tele tele mo lenei avanoa. E lotu, lotu la le Initia taeao e faafaigaluega oe. O le, o le pau lea o le mea e le mafai ona pule le Initia ia. Oi le loko ke. E alu au Savea ma Asiata leaga e fai le kofiga taeao i le lotu. A ia aua e amata le, le, le uarosa i le itula e 8. Ia lotu ai mamani i o e le... Ae kui foi si kenge o tala i ngā e le loku i kaea. O ai lava le au le loloku faapaupau ai te ia o lakou ga kau. Alo, A faafetai. o au lava ia e alu i le lotu Savea pei o lua susuga i te lua toaaga i le sauniga i Aso Sa. Ia, malo, Ae faafetai faafetai. mo le matou avanoa. Mai se mai le tā teutusi, o le tuatusi ia ma ma se kā keukusi nga maua lenei. O lea e le toe mamao, ia ona amata lea lea la sailiili malie fautuaga i le alii pule. Amata ona ta'i se faili laitiiti foi lele pei o mea foi a isi aualii. Ia a faapea la e te lua tapegia le vaega lea. Ia. Mani, o lau fautuaga ia mamao lava oe mai. Ia, aua foi e faikakauga e isi ma faili live foi. Ia aoga solosolo mai le tatou atunuu, ia ae ae faafetai tele mo lenei aso, faamagalo se leo Samoa i le auauna vaivai pe a faapea ua le tautamalii i lau faafofoga. Ia ou te manatu o oe Samoa e matua atu ia te oe. Ia manuia tele lenei aso. 300 Great South Road, ia ma le tatou numera veli fua 0800 227 568. Ia faafetai tele mo le avanoa, manuia tele le faaiuga o lenei vaiaso, ia ma le tafaoga nanei pe afai e lua te lua tafafao. Ia manuia foi lenei aso, ia soifua ia Asiata ma Savea. Ia, malo, faafetai soifua Mani, faafetai mo le tatou lipoti i lenei aso. O lea ua 21 minute ua tea ai nei le itula e 3. Ia, faamoemoe, ia o le ta o le itula e 4, taai ai loa foi ma tafala, alaga e tele ta mea fai le aso. A. Ia, oka, oka se tele. Ae, o le sinaga aoga, o le teine lea e valaau mai faamolemole po o le a le igoa o le, o le ano i le faa-Peretania, o le turmeric. Ioe, o le ano e sau lava i le aiga lena o le fiu. A, aiga uma lava lena e i ai le ginger. A lea na ou tau fai ai o le ginger sister. Ia, a le mea lea e fai o ginger's half brother. Leaga o lea na alu le ta faatalanoaga, ae na ou fia tali atu ai lava i le faafesili fai mai po o le a le faapalagi, o le ano. Ia pe... Na ou fai atu ai, na ou tau fai atu ai, fai o le sister, ginger sister. E pei o le isi, o le isi pisikoaga na alu atu i le maketi o la e faataua au kalo i aso ia. Ah, sili mai loa ia what's this? Au tago i le kalo, o fai atu, oh, that's taro, you know, comes from, what does it come from? Fai atu, it comes from the taro plant. Ae vaai loa la e ku lau kamu kele, ah. And what's this? Fai atu, that's the taro's older brother. Big brother. Wai, wai umi, e umi. Wai umi. Fuck yeah. That's the taro's big brother. Oh, okay, now I know. Big brother and small brother are taro's big brother. Ia ngā. Ia lena, ma, ia o lena. O au ou te tau, o lea ou te tau tuu mafaufau ina ua fesili mai ia le tagata le fesili po o le a le faapalagi o le ano. Ia. Lea ou te mafaufau, po o le a le mafuaaga la e sue, po o le mea o lea e tau alu e faataitai le... Leai, o le alu e sue. Ia leaga o le igoa faasaienitisi lena o le laau lea i totonu o le Google. Toe, toe, Manatua foi la i le sama, o le ano lea o lo o fai mai nei le sama lea. Ae silasila, e faaaoga tele e le toatele o tufuga ta tatau. Malie. Ia, mo, ma, ma autaulasea. A oo la ina oo foi ina, o le lega lea e maua mai le sama lea. Ia, o le lega lena a uma nei ona faaifo le lagi tatau ma le, ma le malu. Ia, ona sama ai lea. O le samaga lena, e silasila foi la i le tatau i le taimi o la e ta ai. A oo ina matatupa ma leaga mea faigaluega a le tufuga, e alu atu lava le au e sasa atu lou tino ma sei mai ai ma pau ma aano. Ma tamana. Ma e le puni lelei foi ia le mea o le toto masaa. A, e, a lea la ou te fai atu, e le utu le toto i le taimi lena, leaga, ae a uma loa la ona, ona ta lau tatau, ia ona sama lea. Sama loa lea. Ioe, o le sama la lea o lea e tuu i totonu o le, o le mea o le faguu Samoa, ona mili ai lea ia lea faatasi, aua o le lega e maua mai i ina. Ia, e le i umi lava ae toe punitia atoa manua o le, o le au ma, ma maua lou malosi, ioe. Malo. Tago la, e mafaufau, and just imagine, a, faatusatusa i lou mafaufau, mea ua fai la e le au i papala ma pou ma mea ia o manua o le, o le tatau. A, faatusatusa pe faapei i lou mafaufau, o a galuega e fai e le vai la i totonu o totoga o lou tino e te le o vaai i ai. A, toatele molimau. Toatele lava molimau o lena mea. Ia, ua lelei, o le a ta o e vavae foe. Se i ai lava si mea lea na ou fia fai atu ai i le tauso a Ligiliga. O le, o le a le, le... Oi, lei, o le, lei, o le tulaga, a, lei e le o maua, e le o maua e le, e le susuga ligaliga le, le polokalame. Ia, a o nisi o nai vaega foi ia e omai faasoa ai i tua, ae le o se tulaga tau le... Okay. Ae malo. Ona lea na e saunoaina. Ia. A Savea ua, ua, i tulaga o vaega e matautia e tutupu i Samoa, aua ou te iloa le ta polokalama, e faaiu i le ta faamanuiaga ma ta faapitoa mo le Aso Aso Sautama, Aso i le aso Sautama. a taeao. Ae o lea na e saunoaina a tulaga i le vaega lea, susuga i le faafeagaiga, ta amata mai le susuga i le faafeagaiga. Toe tasi lava le aso. Na maua se avanoa e faatalanoa ai le susuga i le faafeagaiga, o le a le mafuaaga ua, ua galo ia ia toe tasi lava le aso uma, aua lea, aua lea na ou maua i le faatalanoaga a le Taitai o le atunuu, fai mai toe tasi lava le aso uma le faanofoesea o le tina, o le faletua. Ou te le i maua i ai la le, na pau lava lea o le, o le tala mai a Tumanuvao. Ei. Ia, ua alu lava i ai i o le toeaina. Ah. Ei. Ou te le o malamalama po o le toeaina na te silafia toe tasi le aso, po o le mea ua ita, ia po o le tolu ua, ua le lavapapale. Po ua tau maua foi se faamatalaga. Ua manatua, e pau ia o mea e pulu naunau ai le loto o le tagata. Ua leaga o lea na sau lava na fiu e fai atu e le mafai. Ah. Ia ae pei foi lele ua Fasao i nisi koe ua pressure atu ai. Ia o le uiga lena foi lele i lou mafaufau pe mafu pe aisea pe na silafia ua toe tasi lava le aso ia maea lea o le faanofoesea. Ui o lea, ia ua te. Lea fai mai lau alii o Kay Robert, Ray Robert fai mai, e matautia le le toa o le pastor. O fai atu au, aga o oe, aga o sou foi toalua e te le toa foi oe. Denise Margaret o lo o manao mai i le numera. O le numera e maua ai ia le, a o tai ai i i. Manaia o tai ai i i. O le vai o le ola e lua ona nofoaga e maua i ai. Lena. Mo i nei o Tara, mo i latou uma e South Auckland, o nuu nei, Glen Innes, o Panmure, o i nei o Tahuhu, faapena foi i Otara, Botany, Papatoetoe, e te maua i le numera 13 Leppington Road i Otara. Ioe, Leppington Road i Otara. Ia, e te alu atu ai le auala foi o Otara Road lea alu agai i tai i Otara Park. Tell me things that I've been guilty of. Tell me so I won't lose your love. Please answer me, my love. You were mine yesterday. Tell me things that I can make you stay. Tell me so I won't lose your love. Please answer me, my love. Alofa I le faiga palota lautele o lenei tausaga, o le a avatu ai foi ma ni fesili se lua mo oe. O le tasi o fesili, pe tatau ona faamamaluina le Tulafono o le End of Life Choice Act 2019. Ma le isi fesili, pe tatau ona faatulafono le faaaoga o le cannabis o se mea e faafiafia ai. A o faagasolo vaiaso lumanai nei, o le a ma fesoasoani ma PAP e faamatala ia te oe mea uma e tatau ona e silafia i le auala e palota ai, i palota mo le sailiga o le finagalo o le atunuu. E sao a PAP, lelei tele lenei taifau. Tagai i le vote.nz po o le referendum.govt.nz pe vili le 0800 36 76 56. Ua aumaia ia te oe e le Komisi o Faiga Palota. Ia mautinoa, e oo atu i le aso 16 Aukuso ua uma ona e lesitala, ina ia maua au pepa Easy Vote ma faigofie ai le faiga o lau palota. E vave ma faigofie pe a fai i le initaneti. E na o lau laisene ave taavale Niu Sila po o lou tusi folau e manaomia. Tagai i le vote.nz pe vili le 0800 36 76 56. Ua aumaia ia te oe e le Komisi o Faiga Palota. Fai mai o lalo lava o le tali I talane o le fale malie Tapunono ai o alii o le komiti Ua taua o le papa o misi E peseia Faafetai O afio mai o le Ekalesia I le vaa o le Tusi Paia. Fasolosolo mai o isi lotu E faaali o le mau taofi A ua mautu le faavale upu moni Ua toi lalo ai se oli E peseia Faafetai Ua afio mai le Ekalesia I le vaa o le Tusi Paia. Masina masina e tuau Sina malona vai tutu Na sului ai le malo le Atua na malo ia e na fanua E peseia Faafetai Ua afio mai le Ekalesia I le vaa o le Tusi Paia. O le tala fiafia, e le o i ai se faamaoniga o le pepesi atu o le COVID-19 i tagata lautele i totonu o Aukilani. Pau tagata o lo tatou aai ua aafia i le COVID-19 o i latou lea faatoa taliu mai i atunuu mamao ma o loo faanofoesea i nofoaga faapitoa. O tagata e moomia le faia o a latou siaki o i latou ua maua i auga o le COVID-19 ma e maualuga se avanoa e ono aafia ai. Afai ua e maua i auga o le faamai ma ua e moomia le faia o sau siaki faifua o le COVID-19, valaau loa lau fomai po o le Healthline. Mo nisi faamatalaga e uiga i nofoaga o Community Based Assessment Centres, tagai ane i le countiesmanukau.health.nz. E le tautua mo oe le siufofoga o Samoa, le Radio Samoa 1593 a moe Aukilani. Ia ua tu faaiuiu foi ma tulalata i siui le polokalame i le aso, Savea Masiata ma le Tanoaava e te maua ai le sao. E sufi ai finagalo ma le tofa a le atunuu. Le lei pe leaga, aumai, avatu, o uiga lava na Asiata. O lea la, o le a tatala ai le talaina, ia aua foi finagalo faaalia o le atunuu, 377 1593, 377 1593. Ia, faatalofa atu i le tatou valaau muamua. Ia, malo le aleaga. Leaga o le Le suafa faamolemole. Ia, o Asiaka mai Satupaitea. Ia, malo Asiata. Lau tofa i le Vaitimo le Vaimalae. Faafetai. O gau uma o galua faalepa ma uluulu ma kafolau le atunuu ma le talalelei taoto i gā leaga o le tatou taimi e vave o lua taimi. Ia, vale. Ia. Au faasoa atu i le gumi o le faluke i le tofitofiga o itumalo faiga palota aua e na fai lau submission i le taimi lea na ou i ai i Samoa. Na matua teena le mea ua gumi le tatou atunuu ua faanumera tasi e tau i le 50. Ua pei o le atunuu o Saina. Ia tu mai i luga le numera tasi, tu mai i luga le numera lua. Tala faatusa mo le au faafofoga. Afai nei ae malo mai ia Patamea po o Samalaeulu po o Mauga i le Gagaemauga, le tau ai Saleaula. O a la faalupega e fai? E le talafeauga aua o o Patamea ma Mauga ma Samalaeulu o fuaiala o le auvaa. Se i silasila i le gumi o le faluke, e le mafai ona tu faatasia ma Saleaula. Ia, o le pito sili, o i gā tonu lava lea na afio ese ai Laauli. Le taitai talafeauga ma tu ma aganuu mamalu. A o ai la na avatua lea ia Tatau a le 21 ma faifeau ma fafine? O le amataga o Samoa na o matai e palota. La e tau mai i Tiafau le malae o Malo na o matai. O a, e i ai se taimi a tulai Laauli ae manuia i le isi palota, tatou toe foi i le matai system, na o matai e palota, na o matai e o i Tiafau, ae maimau lea ia Tatau, e le mafai ona alu se 21 i Tiafau. E aoga i atunuu e leai se faavae i le Atua, ae le aoga ia Samoa. Lua o pili e tolu, o le a le feau a le Malo i mea aiga? 2000 tausaga o fau Samoa i le agaaganuu. Taugū le talalelei i le 1828 fai mai Malietoa ma Samoa o le a ao ia oe faalupega. Sue loa e Samoa i le koko o lona faigamalo faatu i le 62. A faataoto Samoa e pule tama ma aiga ma Samoa i le atunuu e fesili i ai le Malo. Palemia ma lana Kapeneta, e gata le malosi o le Palemia i le tafatolu o faigamalo, Kapeneta, Maota Fono, Fofoga Fetalai ma Ofisa o Faamasinoga. O le latou tafatolu lena, ae a tafatolu Samoa, o le talaleleiga le faamaepaepa, a o tama ma aiga e fesili i ai tagata ia e o i le Malo. Alo. Le o e faipule. Ia o lau lena faasoa atu. Samoa, tautuaga vili tagata e ua lava nei toe palota se isi i le HRPP. Tau moi i luma o le Atua. Ia. Malo. Alo le. Ae manuia olua faiva alii. Afiafe mai o le vilivili tulou. Malo le. Ia, malo faafetai Asiata. Ia. Tatou feiloai pea ma. Ia, faafetai. O le veloai le vilivili. Ia, faasoifua ia mo le taimi nei. Ia, malo, malo le faasoa. Ia, o le a tala faatasi ma le tatou laina o finagalo faifai o le atunuu ua laga i isi mataupu ia e moelua i i Ei, malie. O le seuga lua lea, o le vaiaso lea ua toe lua nei vaiaso ona sosoo lea ma le faiga palota lautele a le atunuu, le aso 19 o Setema. Ia, malie, tatou. E lua la, e le gata o le sailiga o sui o le Maota Fono ma le Palemene ma faipule o le itumalo, a o lea foi la ua taotolua ai le seuga i mataupu nei e lua. End of life choice, o le aiatatau e pule ai le tagata i lona soifua ma faauma ai lona soifua. Lua, o le legally allowing cannabis, o lona uiga, faataga i le Tulafono ona faaaogaina le laulaau mai Farani. Ioe. A tau e tatou mai Lefaga, o le lausalako. Ioe. Le lau lea o lo o felelei ai nei le atunuu ma amata ai ona leaga mafaufau o le toatele. Ae fai mai ua uma sailiiliga faafomai ma faasaienitisi, e aoga tele le vai. Oi, le laau. E aoga tele le laau. O lea la ou te fai atu ai, o a ni aulape ua faataoto i le maioina o le Tulafono lenei, ia, ina ia mafai ona control Asiata, e tatala loa le vaega lea o le faitotoa ma le apaanufe lea, ae leai ni aulape faataatitia o fea e fuafua tatau mai ai, a o ai e mafai ona alu e faatau, o ai kamupani e faia latou laisene e faataga ai ona faatau, ona le aoga atoa lea o le mea pe afai e tuutalaloa faapea. Ia, ma le pule la i le ola, o a foi ni aulape e ua e iloa ai ua e le lavā ola, ma ua i ai ma lau aiatatau, ua e manao ai o le a tui oe i le tuioti. Malie, faauma le soifua. O nei vaega uma, e feteenai mo tatou talitonuga faa-kerisiano ma tulaga faapena. Ia, ae e ui o lea, lea lava na faia foi le referendum i nai tausaga ua tuanai atu ma pasia ai le pili lea ua faaigoaina o le Civil Bill, ua mafai ai ona faaipoipo ia le tama i le tama, faaipoipo le teine i le teine, aua o lena ua faataga i le Tulafono, faatasi ai ma le Prostitution Reform Bill, ua le faatagaina o tama ma teine ona faatauina o latou tino, tulou le faafofoga mai a le atunuu, mo faiga faa solitulafono foi lele, a o lea la ua tatala i le Tulafono o mea o faiga faatalitane. Ae maua le tupe, ae le o ai la e totogi i ai lau tax. Ia lena. Lea la e tatala ai le taleina. Aua foi le 377 1593, talofa malo le soifua manuia. Malo le soifua Savea. Ia, talofa lava. Talofa. Oe, faatalofa atu i le fetalaiga a Pogiu. O le se i mamagu o oe i tatou e mataupu lea, e faamanatu atu i le mamalu o le atunuu, alofa ifo i le pati a le New Zealand First, palota ifo ai nisi, aua o lea ua maualuga le tulaga o le o le I mean o le Labour, ona o lenei le itu aua ne i faagaloina Afia i si ona vaa, aua e savali lava i le 3, 4 vaiaso o tausaili po o ai e faia e le Malo, ana le alofa Western Bidder ia outou gagae e ua litaea ma ma e ua mamai i penifiki penifiki mai ia e fanu e oo mai le taimi nei o la e tu mai le National, ia na leai lea o se siitaga o tou penisione ma ma leai se siitaga o tou penifiki. Ia matua Western O le a le tulaga lea ua e i ai tuuu i totonu o le o le New Zealand First? Ua e avea oe o se fautua faapitoa i le Afioga ia Vavasa Manaia mo tagata atumotu o le Pasefika po o Samoa? Savea, o, e ke silafia foi o le o Western Peter o le matai Samoa. Ia. Ia, nga foi e ke silafia o le sa ou paloka i le last time. Oh, okay. O nga ou iloa lelei, e i ai le, e i ai le aoga o le, e matua foi Western Peter lea na le olo ai lalo e le medias, lea na le kua i lalo i le medias, e uma ifo lava ngā paloka e ku mai ai lunga pasenge. Ona mafua la na ou fai atu, o lea sa feita tagata foi lele lau faalogo atu i le lekiō, i le finau Western Peter foi lele tatala ia le, i le level 1. E le o finau, e le i finau Western Peter tatala i le level 1 e open le border. Na te manao e tatala ona le alofa i pisinisi ua aioi mai ua leva ona manao e tatala pisinisi. Ia, pe la o la o le mea tonu nga le e fai atu ai la tatala foi lele. Alofa ifo ia Western Peter ua anga le se ngo Western Peter. Ia e le manu e le ku mai ia Jacinda Ardern. Mea manino nga. Ia, Ia, nga e lelei, pe e lelei. pe o whamangaku atua foi Leaga le. tatou te le o lilifa tele i le tulaga lea, ona o le tiute lava latou ia o le au faasalalau. E tumaoti i le ogatotonu, ma o le se tasi lena o vaega e tatau ona mataituina e le au faasalalau. Ia, ae pei o le Sa lelei a lau saunoaga Savea. Ae pei foi lele o lea ou te talanoa atu i le tulaga foi lele e alofagia ifo aua o lea ua maualuga ia pasene a le a le a le a le a le Leipa. Ae e E le mafai la ona maau atu ma faapea atu e taliaina le ioe. A o lena ua e maua le avanoa e fai ai lau saunoaga e uiga i le mea lena. Ia, o le mea taua la lena, na e tutoatasi lava lou finagalo. Ia. Le, o le, o le i ai le, o le tau avatu lau mataupu i le mataupu i Samoa. Ia, aumai. Faamolemole Savea, o le, e, ke le o fai atu o ulu, e, ke lua, ae na o lau, pei o le mea foi na e talanoa mai ai Asiata, o la e fautua mai Asiata, e faapena le mea lea e fai atu ai lau faamatalaga. Ia, saunoa. Ae a foi a, o le ou te iloa le tulaga. O le mataupu lea i le palota i Samoa, la e manino lava, e le toe natia, you just can't ignore the reality or deny the reality now and then. La ua manino le mea tatau ona i ai, e tatau ona sui le Malo, tatau ona sui le Malo. Ua lava foi ma koe na ua faafofoga i ai na ua fai mai siitaga fou o totogi, siitaga fou o totogi i Samoa, o polokiki uma, I mean, o campaign uma, mea uma na. E tatau na manino malamalama i ai ua tatau ona sui, ua tele mea e tatau ua leva ona fia na maua se isi suiga fou. Alo. Ae a foi a, o le mea na lea ou te faafetai atu ai ia Asiata e tusa o lana folasaga na na aumai. O faumuina le telefoni Asiata. Malo, Oi, malo, talofa. malo. Malo, malo le afioga i le Tupufia. O le mea na, o au sa 500% lou lagolagoina o le HRPP ma le faigamalo, aua le o toe i ai se pasene o koe. Ia o le mafuaaga na, ia aua lelei, manuia le Manuia lenei aso ma lavasiga. Ia, alofa atu. Manuia le aso tama. Ei. Talofa malo soifua manuia. Talofa i lou susuga Seiuli Malietoa. Alo, alo soifua manuia. Lo. Oi, a oi o taef. Ua leva e le i toe. Ei. Alo soifua manuia. Ia, o le tala foi lele faifeau na e. I, oi. Ua latou ae isolate atu ai mai Ia kakama o Fagalilo. Ia Fagalilo talofa e utuai leva ai ua e malosi ua e le toe valaau mai se vai. Leai. Ua toe titi au uma. A lea ua ou toe manuia. Toe titi au uma a lea ua ou toe. O faalava sau o lua sau o ke lea manuia la i se vai. A ua ou manuia le faamalologa a le Atua. O le vai sili lava lena ia te au ia. Ia, saunoa. Ia, malo. Faifeau. I le faifeau. Se ua sao e a le tala a le isi matou faifeau ua maliu. E pau lava lea o le mea ou te le ata i le lalolagi nei, o le mea o le alu a le pine ae tu na o au. Ou te ata i mea uma o le lalolagi nei. A o le mea lea o le alu a le papine ae tiai ka ita, pe tu foi ka ita, ua ta fia pai atu ai, ou te le ata ai la i le mea, le mea lena ua tupu i se faifeau na. La e iloa o le Tulafono, ia na ua alu atu le toeaina isolate atu ai mai ia i autafa. Ia la ua ave tuu ese i o, ia talofa i se toeaina, ia malo lava le onosai o le mea e le mafai ona oo i ai le malosi o le tagata pe a ona. A o le mea lea o le tatou Tulafono ai lea i Samoa, le mea lea na ou talanoa atu ai lava i lua susuga foi i le au faasalalau i le isi vaitau. Fia fai ai sau ami. E le o se ami la e tau ni faga ma ni taua. A o ni tagata matou te tutū atu nei i Niu Sila po o ai lava i le anapogi ma le tatalo e to'i ai le mea la ua tupu i Samoa. Ia toe faafoi Samoa i le faavae i le Atua Samoa. Leaga o le mea la ua i ai, ua matuai magugu atoa le toau i Samoa i le mea lea ua tupu nei. Ua tiai le faavae e faavae ai, a ua matuai fai lava le mea e loto i ai le Malo i lana faigamalo. Ua oo i mea uma, ua felavasai mea uma, a o le mea sili ona ota faanoano ai, e auga lava ia i tatou, ua o tatou fanua, ua o tatou matai ma mea totino o tatou aiga. Le mea na e le galo ia tatou, leaga lea tatou te ʻaukai malele atu nei, fesoasoani i le tamaoaiga o Samoa i mea o upufai. Mea tau te lafo. A o ni Niu Sila le faiga palota lenei, mea uma ia ua i ai le pili fou ua i sau. Sese uma mea Niu Sila ia e fai. Manao Niu Sila e pule le ola o le ola o le Atua. O manao Niu Sila e faanofo le tama ma le tama o pea la latou e maua ai ni tamaiti. Pe afai e nonofo ia ia tamaloloa koe nonofo Ia ua le aoga ua uma le pasi le Tulafono. Ia o le mea tatau mea ai uma i Niu Sila. Alo. Alo, faafetai ia Fagalilo. Ai Fagalilo. Ia. Ia, ae manuia, faamanuia atu le Atua. Ia, Lua. Ia, tai. O lea ua 4 minute ua tea ai ia le itula e 4. Ioe. Faamanuiaga mo i latou o tatou tama o lo o faalogologo mai i Samoa. Ioe, toatele i latou o lo o faalogologo mai. Ia, muamua atu le faamanuiaga i si o taita tama. Faamanuia atu le aso tama i le tama ia tama Pele, Tagaloa Matua, Lavea, Paleaesina, Mulitalo, Lavea i Motaa, Safotu, Saluafata, Tumanuvao i Poutasi, tagata i Lotofaga. Ia faatalofa atu tama, faafetai i lou agalelei, faafetai i le Atua i le malosi o lo o e maua. Ia, faafetai foi i le alofa ia i matou le fanau. O le mea sili, o lena ua uma ona tala atu lau, aua foi lana, o lana prescription lena, e tala atu i le fale talavai, o le Pacific Easy Money Transfer i le aso ananafi. Ia, aua le aso, ia ma le toanai i le aso a taeao, e faapao ai lau ato. Ia, happy Father's Day, Father. Te iloa le mau o le Ekalesia Mamona o lo o i lana Tusi Paia. I le tala o le tama o Nifae ma lona tama o Liai. Na fai ai le tala a le tamata, a le tagata lea o le Nifae i lana tusi, le Nifae. Fai mai, Faauta o au o Nifae, na fanauina e ni matua lelei. O lea na ou aoao ai te isi se poto uma ma se tomai sa i lou tama. Ese le manaia o lena mau. Ai foi le mau na fai e le susuga ia le Pas, Reverend Alesana, o le tausi matagaluega a le Ekalesia Metotisi i Magele i le vaiaso na se i mavae atu nei i le tuua o le Malo ma le ma toe sauniga o le Afioga ia Polotoivao o le Aumoana. Fai mai, ia e fiafia i lou taulealea. Ia e aoao ina o e taulealea. Ioe, manaia tele na. Uiga o le talavou. Ia o e talavou. Malo. Talofa malo soifua manuia. Malo Savea. Talofa Vaipuaa. Ia, faatalofa atu lau lua sa seelua ma le fetalaiga ia Siaka. Alofa. Tau tama matua. Ia, manaia le faasoa. O au sa ou faalogologo i le faatalanoaga a taito a le Palemia. Ia, sao lelei lava Asiata. Ua oso lava lota alofa i le afioga i le Matua Taulagi. Ua aoai mai e le Palemia. Faiga lea o le Palemia a ita le tagata e sau lava upu e faavalevalea. Fai mai le Palemia, aua ne i toe aumai ni au fesili o ni tagata faitala. A la sa fesili sao lava taito ia i le uiga o mea o lea e fia malamalama ai le tatou atunuu. Talofa e alii. Malie. Mamafa upu a le toeaina o fai mai a taito, a tatou talanoa taito, aua ne i toe aumai ni au fesili faavalevalea aoao mai le auala. Aumai sao ni au fesili aoga mo le lumanai. Ia, talofa ia i se toeaina e pei ona malie ai fetalaiga ia Asiata. Ona ou faapea lea e pei o le mea foi sa lua talanoa mai ai muamua, ke lua mumusu e aumai le Palemia e faatalanoa i luga o le lua polokalame. Leaga o le lua polokalame e le faaloaloa fesili. Ae faafetai o lea ua ou fiafia o lea ua ou faalogo atu, o le a maua le avanoa o le toeaina aemaise i lua tuusao lava i ai fesili. Ma e mea foi na ia mautinoa e le atunuu e sao lua o le polokalame o lua e i ai le sao. Aua la le faaloaloa i ai fesili i le toeaina, tuusao lava i ai pe ke vaai pe ke ua lua fesili atu ae le toe tali mai. O tatou iloa e loa le iga le vaavaa la ua i ai, ia, e fealuai fua au sameme vae. O le paloka i Niu Sila, pule a tagata ia leaga ai a tatau. E le faatonu e le isi le paloka a le isi. Mea na e sa e le, o mea na e tau o le faatosina. O le mea ia o le paloka, o le loko futi ifo. O le a galuega lelei na fai e isi tagata, o a galuega leaga na fai e isi tagata, a paloka le tagata leaga ia, ia, o la ta ita na filifiliga. Pe a ka manao e inu i mea leaga, afai na te paloka i le tagata lelei o lota fia inu i mea lelei, ia o la ua ia tatau lava lena. Ae le faatonuina e le isi Samoa le isi Samoa sa. O tatou o tala tuusao. E tatou te le oo mai nei e faatonu e le isi le isi. Malo faafetai. Ia manuia alii. Alofa tele atu Vaipua. Alofa atu te tama matua. Ioe, maua lou soifua. Ioe, vaai alii. Ei. A siata. Ei. I le mea o le tele o le mea o le tauaimaa ma le au I loto lena. vale ma le au loto leaga. E, ai, vano lo te tiro tiro atu a. Ai suafa nei o tagata nei. Ua tulou lava. Ua ua faapeolaiga tulou le faafofoga a Samoa. Na ali la. Ua faapeolaiga foi nei tagata faapea. Io, o taita foi. E, O le a lava e le iloa atu o latou igoa sao. Ae, ae ese o Paortoni, ai, o Manuiti Manutagi, ioe, ma nei mau, mau tagata fake faapenei. Ae e sau ai ma gagana le aoaia tulou le atunuu. Lena. Ioe. Tolu Manuiti, tolu Manutagi. Amuia oe pe a leai ni ou tuafafine ma ni ou matua. Ailoga na aoaina e ona matua. Lea ua fai atu sao lava le tala. Pe lafia. Pe te lafia, na e te iloa lelei. Na e te iloa na o oe lava lena e te feel guilty ai lava oe i lou conscience lena. Toaga e lafi. Ma ati ai lava oe i le tiapolo. Pau lau tala ou te alofa tele ia te oe, pe ta te le masani, pe ta te masani. Ioe, ou te alofa, e leai se, e leai se agaga ia po o leai foi se mea, ou te leai sau mea o le a se tulaga ia te oe. Ia po o le a lava le ta mea o galo ai, ai, ia e le faina. Ou te iloa ai o oe o se, o, pe te tupuga mai ioe i nisi atunuu ua sese le pageta ua aumai ai oe e le Atua. Lau tala moi ia, a, o nei tagata lau tala ou te fai atu, faaali mai outou foliga ma outou polofaila. Na omai lea tatou talatalanoa mai luma ae sau ou ia ia e te tago tusitusi mai ma aua ne i galo o le page lea o le page o le Radio Samoa. E, o la e silasila i ai le toatele. O lea foi e tou te filogia ma faafeagaiga na e o ifo i luga. Ioe. Ae e aumai ma e lafi mai o aga a le tagata palaai. Ioe, ia o pau na o le faamatalaga e fai atu, e fai sau oe mea po o le a sau mea e mafai ona e faia. Ioe, lena, tago e fai lelei po o le a sau mea e mafai ona e faia, ioe, mo le atunuu, ia, ona Ma e le gata foi lena, o tagata nei e tasi, ua silasila i le itulau foi lea o le Faavae o Samoa. Faavae o Samoa. O ituaiga itulau la na e tatau ona tape. Ioe. O i la o te... A o tagata ia e tasi, ia e o i luga o le... O tagata nei, o lau tala moni lava e fai atu, tulou lava le mamalu foi o le atunuu, o tagata le aoaia. Lau upu lea ou te fai atu, e le aoaia oe, ailoga e aoaia oe e sou tama ma sou tina. E te vaai ai i luga o le page lea o le Faavae o Samoa. Faasinomaga. O ka le le fefefe o nei tagata. Ma upu. Te iloa lau tala ua ou faitau atu ai i le mea la e tuu ifo i luga foi, vave la e tuu ifo i luga ia te au. E te iloa lau tatalo i le Atua, ia foai se loto mamā ma se loto lelei. Ou te talia leaga ua sopo i le va. Oka, oka se le mafaufau, tulou Samoa. Oka se le mafaufau. Ai o le, ai o mea a lenei tagata e faia le faavae o Samoa. E le momoe. Lei ma e upu ou te fai atu, ai e toe alu, tulou Samoa, tulou alaga e fai atu lau tala lea. Ai a o lau mea lea e fai e te mata i fafale. Ioe. Ai a o le mea lea e te faia. Tulou lava le faafofogaaga a le atunuu, ai a o le mea lea e te faia, ua e masani lava oe i lau gagana, ioe, e te toe alu i ou aiga, e te toe alu i ou tei, tulou Samoa. Lea la e te tago tau aumai lou lanu, aua e te aumaia lou lanu ia matou. Ioe, leaga matou te iloa le va fealoaloai, matou te iloa matou, matou fanau, matou nieces ma ma, te ofo i lou Manatua la o le mea lena o le mata i, Ioe. i fale o lou toe nofo tilotilo i le vaifale o lou aiga. O uiga ia mea o taifau ma mea o puaa ma mea o meaola e le aoaoina latou te le iloa ni ona aiga. Ia ona faapena lea ona feusuai faapena a le maua mai ai i aualii ia ma Lea la e oo mai Tulou ai. faafofoga Samoa. Faatulou lava E le o Samoa. tala e avane ai a o i i le polokalame lenei e te maua ai le sao. Aua o lea la alu le tagata e le o vaavaai atu i foliga. Lena. Ae a iloa la le toa sau sao i fafo, na, o le a alu ai lava e maulu i lona pu moomoo lena, ma tagi auē ai. E le tagi foi aua leaga e valea. Ioe, le upu lena e fai ai. E le momoe lelei, e moe alaala, e tau saili se mea e faaleaga ai le isi tagata. E le iu vale lou tauvi, ioe, e te vaai i ai i le mea e te oo i ai. Ua leaga o upu o le matai, e le faapea ua tatou fetuu se tagata, ae o lo o tuu atu i luma o le Atua na te faia le faaiuga lena ia te oe. Aua o le taui lava lena e fai e le Atua, o le tauimasui, e le o se mea lena taua a si atu. Lena e tonu lava. Ioe, pau le lau faamatalaga, ioe, faatulou foi afai na e soifua mai o ni matua e lelei sa, ia pau lava ua e matuai e filifili e te alu e fai le faasapasui o le soifuaga. E te vaai i faamatalaga e aumai i luga o ia page faapenei. O le mea foi lea e alu alu la ta mafaufau e pe sao ea foi ma Tuilaepa vaeane poloka uma le Facebook a Samoa. Poloka Ma aafia ai lea o nai nei tagata lelei ma i latou e talu le mo le mea o le E te iloa, o tagata nei o lena e tou te milo faatasi. Ioe, ai foi na apalai mai, ai foi na apalai mai e le leitio e le maua sona avanoa. Talofa malo soifua. Talofa malo soifua. Talofa Savea. Ia, malo le soifua manuia tolo gatau. Ae faafetai i lau tapuaiga ua leva na tatou mafuta, ae ua leva foi e le i toe maua se avanoa tatou te feiloai ai. Ia. A Savea. Ia. O tama foafoa o le leitio. Ia lena. O foi na o taua le po a sau a le 12 e tau a le ono na o ai tua tatou te talanoa i le po. Talofa Asiata. Soifua manuia, soifua manuia. Feiloai ia oe. Malo le faatautai. Soifua laulelei o oe o le kama o le sootaga. E maimau lou, tulou a Samoa, e maimau lou tua lou lua taimi e faasaga tonu ai mea o mai. Lena, lena tonu a, e maimau taimi. Maimau taimi. Aua le ave ai foi le avanoa e faapea o la e te amanaia atu na ia. Ae pauaga e maimau talofa i o latou matua. Ae tutupu mai tagata o taifau amio. Ia o le mea lava e faapena. Lena. E fanau e le tupu le mo le mea o le taifau ae foi a mea faapena. Malo, malo le faatautai, malo le faafo le faamalosi i lenei auli. Tai, tai. Malo lava. Talo mai. O polokalame ia e fai nei. Na o lou aka, o lou faatoa vili atu lava le lua polokalame. Ia ae aka ma fa sao lelei lava mai puaa. E le o le aumai o lau campaign i luga o le auala. O lau tala lea na fai atu. O lea e i ai, o lea e i ai le talitonuga faapea na leai Winston Peter e le tu le Labour. E sao. Ae le o se foafoaga a oe le mea na, o le faamanuiaga a le Atua. Ale. Faamanuiaga a le Atua ia Jacinta ua gailoaina a siliga ma Jacinta, e leai lava se mea e maua e Niu Sila i le faavae lenei ma le mea lenei. Ae tu mai le toa o le tamaitai. Ia leaga e au le iga i lau o tamaitai. Ei. Matautia, o te ofo i se tagata e fuli ese, ua inu le atunuu o le aufaipisinisi o tagata uma, ae leai latou mea o faia. Na galulue, uma galuega, a o le o le oa lea e i ai. Matuai ou talisapaia e au faamanuiaga e oo a fae a matou le au penisione. Malie lava. E fai outou o na e fai outou vae ma mea ia e masani ai. A e leai sole, o tagata mua na le fai o vae lea ua i ai o le au penisione. Ia vai fealofani a uma le pasi Ia vai fealofani ia na o le kiekie fua le i ai si ou tina fealofani. Ia, o mea ai tupu. Ae, o le agaga faapea ana leai ia Wilson Peter e le tu. E tatou te le iloa fuafuaga mamana a le Silisili Ese. Malo. Ua iloa i ai le mea lea o le a tupu ia ae sao lava. Fetau ia le tulai mai o le toa tamaitai o Gafanua, na ia faaola le atunuu i mea tutupu ma mea sa to i lalo ai i le tele o tausaga. Lea foi la ua tu mai lea tamaitai, matautia loa matautia. Vaai la le alii lea i Ausetalia lea na fai lana upu. Muamua le economic o le atunuu e. O le, o le faamai e na o le fulu, ua agei la. Ia. Lea ua le tautala. Lea ua sao lava le upu a Jacinta. E mea lava e vaivai e avea ma mea malolosi sili atu ona taua i le soifuaga lea tatou te soifua ma ola ai. Malo le polokalame. Faafetai, faafetai Tolugataua, alofa tele atu mo oe, ia, ma faamoemoe e le o toe mamao ona faapale lea o le suafa o le Tuliaupupu i lau Afioga. Ia, a o le matua o le itumalo ma le fofoga o le Alataua. Ua leva ona faatalitali le tatou nuu ma le itumalo. Po o afea e pa ai le fana. Ia, ae. Ua leva ona fia pa le fana ua tali. Ia se tagai la ia le afaina. O mea e tutupu e i ai lava taimi o le Atua. Ae tatou talisapaia ia le mea ua oo mai. E i ai lava taimi o le Alii, a faapea ua tofia, ia o lena, aua e le o se isi lea e vevesi ai le mataupu. Ia, a o lo o lava le onosai, o le upu foi a matutua, e le tatau ona faapalepale outou le au matutua i mea le mafaufau a le aulaiti. Malie lava. O nei ona po, ua fia pai uma lava i le tumutumu. Ia, ae faapena, faafetai mo le faamanuiaga, manuia le lua polokalame. Tatou Faafetai, faafetai tele. Ia, faasoifua ia. Faasoifua. Ia, tatou valaau mulimuli e taualuga i ai le aso, Asiata. Malie. Talofa, malo soifua. Savea faapea foi le tofa ia Asiata. Malo, lo lava. Ia, o Venusi lea i luga i le laina. Oi, talofa Talofa le afioga i le Venusi. faletua. Ia, malo soifua. Ia, e muamua ona faamanuia atu le Aso Sa Tama i nai o matou aiga foi i Samoa. Ia, o faafeagaiga foi a le matou nuu i le Fanoalii, ia faapea foi Samauga, ia ma Paia. Ia, faamanuia atu foi le Aso Sa o Tama nai o tuagane o lo o faapea ona nonofo mai le aiga. Ie la. Ia Tagaloa Alesana, ia faapea foi ia Tofa ia Saosilina. Ia ma si o tuagane lea ia Tagaloa Iosua. E momoli atu ai le faamanuiaga o le Aso Sa o Tama, ia e ui lava ina tatou valavala, ia ua leai foi ni tatou matua o faiilagi folauga, ia avea ia outou ma tama o tatou aiga o lo o faapea ona taputapuai mai Samoa i tatou aiga. Ia o faamanuiaga na e avatu i nei ia Venusi ia ma le fanau, ia aemaise foi le tama o le aiga. Ia te outou uma lava, ia faamanuia lava le Aso Sa o Tama. Ia Tagaloa Iosua, ia vaai po ua tala lau tupe na e faamanuia ai le Aso Sa o Tama. Leaga a leai se mea e faamanuia, e magoni ai le aiga o le lau size tu na fai mai na ia tau. Ia, e le manaia le Aso Sa o Tama. Ia alofaaga na mo outou uma, ia aemaise oe si ou tuagane faapelepele o lo o nofo mai le tatou aiga. Ia faamanuia foi le Atua ia te oulua foi ma le lua polokalame manaia o Malo. Fiu foi mea ta te aka atu ma ka faalogologo atu i lenei aso. Ia faamanuia le Atua, manuia le Venusi. Sapati a taeao. Tai lava Alofa atu mo oe ma Tua, le alofa aiga. atu foi le tama ia Faisioka. Ia faafetai lava mo faamanuiaga. Faasoifua. Faasoifua. Ia lena, o faamanuiaga na mo nai o tatou aiga i Samoa. Aemaise lava foi i nai o tatou matua, faafetai au ia i le Atua o lo o maua le avanoa e mafai ona tago piki le telefoni ma vili atu, talanoa i le tama o le aiga ma faalogo i lona leo. A o nisi la ia ua le maua lena avanoa, ia, o se faanoanoaga lena, aua e le i tupu se mea faapea, o vai le alofa foi lena o le Atua i le fanau toatele, o lea ua au tausaga ua lata i le tai 80, a o lo o soifua pea, e silafia lelei e le Atua le matuitui o lea mea o le toesea o se tama ma se tinā mai se aiga. Malie. Ia, o le ala lena e lagona ai lava le agaga faafetai i lo tatou Matai i le lagi. O nei tausaga e tele o lo o faafualoa ai le soifua o nai o tatou matua, aemaise o le aso faapitoa o tatou tama. E fiu, e le mafai ona uma ona totogi lata ita aitalafu i lota tama. Malie. E pei o se ata faasolo foi lele i ota mata ma lota mafaufau ia galuega lelei sa fai e lenei toeaina. Sao lelei. Ioe. Malie. Ia, o faamanuiaga na mo le tama ma faafetai o lena e maua le malosi, ia maua atu foi ma se mea e faapao ai lau taga ma togi lau sefuluai, utu lau taavale, fai ma lau toutoanai, ia ae faatagataga se isi mea, a? Ia lena, Ia ua lena. matua, ou te iloa, vane o lea na tau fesootai mai pei lenei le ta valaau na i le afioga i le Aloalii, ona o le valaau a le afa o le lua. Ia. Ia lea la ai o la e e faatali mo le isi tavalaau e tasi. Ke loa la taualuga i ai pe a maea se tapesi. Taualuga i ai taua i le valaau lea i le valaau lea o le afu o le fa. Na, i le afioga i le La taola e tasi tapese foi mai loa. Male. Ma ka faamanuia i le aso soifua o le afioga i le aloalii ia. Malo. Alo le onosai ia te outou. Sweetheart lau pele sili Te moni e osi a miti Fai mai ua tatala noa ma oe le suiti Momoga o lou agaga Ia e liu fua matala Ae o tauina oe masili i lou fatafata Mafaufauga o si ou loto dia pe taunu Le feagaiga sa osia i o tamutu E le tio tautala Solomona I le faigata tele le alofa Ua lavea ai au fuga talu lau afioga Faigata se fuafuaga I lenei mau upu matala Ae le se i mafaufau ifo lava se tagata Afai ua e sao Ina togi ane ia sau maa Aso ia le muluina o lenei tagata Tala ua pisa ua faso e sa i taliga Amuia oe pe afai e leai sou ila Ae ou te tautino atu pe a leai faapefea Ua tumu o le lalolagi ma luga i nai au mea Ua tumu o le lalolagi ma luga i nai au mea. O le tala fiafia, e le o i ai se faamaoniga o le pepesi atu o le COVID-19 i tagata lautele i totonu o Aukilani. Pau tagata o lo tatou aai ua aafia i le COVID-19 o i latou lea faatoa taliu mai i atunuu mamao ma o lo o faanofoesea i nofoaga faapitoa. O tagata e moomia le faia o a latou siaki o i latou ua maua i auga o le COVID-19 ma e maualuga se avanoa e ono aafia ai. Afai ua e maua i auga o le faamai ma ua e moomia le faia o sau siaki faifua o le COVID-19, valaau loa lau fomai po o le Healthline. Mo nisi faamatalaga e uiga i nofoaga o Community Based Assessment Centres, taga'i ane i le countiesmanukau.health.nz. Ua tatou vaaia nei ataata o le taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua, ae mapu maia Samoa ma ou fita ia Galumalemana ma le tautua a le Timana. Ua tapenaina nei e Galumalemana ni fesoasoani mo oe. Faaauau ai pea le faiga meaalofa e $1,000. Totogiina e Galumalemana le masina muamua o lau aitalafu. Talanoa sao iā Galumalemana mo se fesoasoani moomia mo oe ma lou aiga. O lenei faasalalauga o lo o i lalo o tuutuuga ma aiaiga faapitoa. Valaau sao Galumalemana i le telefoni 276 6699 po o le 021 548 645. Timana, o le tali lava o le ioe. Ia o lena, Asiata o le tali o le ioe le tauso 20 tausaga i lenei tausaga ma le masina lenei talu ona auauna ma galue. Ia le gata sa galue i lalo o se fale taavale, a lea na tutoatasi ma ia taoaofaia loa le kamupani i lalo o lona suafa, ia ma avea o se kamupani malosi lenei e le faigofie. Galumalemana talofa faafetai i le Atua i le umi o le soifua, aemaise foi o nei tausaga, ia, ma nonofo ma talatalanoa ai foi i luga lalo o le galuega, ia ma fatia foi le feagai o luitau, ia ae le i mafai ai ia lau finau ma lou agaga ina ia faatu se pisinisi mautū e tautua ai Samoa. Faafetai lau Afioga Savea, ia faapea foi ona faapai ma faatalofa atu ai foi i le paia faafofogaaga a Samoa i lenei itula o le aso. Ia ae moni lava foi ia safiafiga ma lagona foi tulaga lava i tulaga tau pisinisi e le faigofie. Po o le a lava le pisinisi o lena lava ua silafia uma lava foi e i latou o lo o faapena ona i ai a latou pisinisi. Ia e moe filemu lava ia tatou foi le usu i le taeao a alu atu lava e totogi mai lau itula o lena a o tatou le fai pisinisi. Ia a e moe ae le mamoe ai aua e la e mafaufau. E moe ae le mamoe. Talofa e. Po foi lena faaupuga o le moe ae le maumoe. Ae o le tulaga lena. Matua moe po. Moni saunoaga, faafetai i le Alii, faafetai o le viiga lava faafoi i le Alii o mea uma ua tatou sapi ai, o faamanuiaga foi ma ma tulaga pei na tufatufaina ma tatou a a sapi ai lenei olaga, ia ia aua ne i ia te i tatou a Savea, ia foi pea lona viiga aua a le aunoa ma le faamanuiaga ma ma tali lelei a. E leai lava ma se eseesega o alo foi ma fanau o lo o faapena ona faamanuiaina i taleni o le lakapi ma vaega faapena, e leai ma se eseesega e tasi, ae le faamaoni ai foi pe fai mo viiga, e vave lava foi ona aveesea le taleni po o le meaalofa a le Alii. E faapena foi la iā tatou taitoatasi uma lava, po o le a lava le tulaga e i ai, pe foi o le susuga ma le tulaga o le auaunaga o lo o i luga o le, o le, o le tatou alaleo, o le taleni na avatu e le Alii aua foi le tautuaina o le Atua i le, le atunuu, ia aemaise foi lona viiga, toe faafoi lona viiga, e ala lea i lua siufofoga malie, lo o see ai le tele o nai fafine ma nai tēneti, ia ae faapena foi le faasoaina foi o le paia ma le mamalu o Samoa i vaega o lo o faapena ona tautua ai le tatou Radio Samoa. Ia, malie lava. Ioe. O, e i ai la se fuafuaga faapitoa lava, aua o le mea moni lava e tatau ona celebrate le mea lea. A o lea ou te faalogo atu nei, na o le faamanuiaga e manuia ai ia le tagata faatau taavale, maua ma le $1000 ma isi faamanuiaga faapena a Galumalemana. O le te masalo o le o le lua faafesili pe i se mea o le afiafi tatou Tatau ona celebrate ai le mea. Totogi ai se taitasi po o se tailua mafanafana. Ia. O le o te lau mautinoa po o le a le mea ua valaau atu ai le afioga ia Leaupepe Talai o te oo mai i le malae. Lea la ua i nei le malae. Ia te masalo po ua i ai se tapenaga o le tatou afiafi. Ia a o lena foi ua uma ona talanoa atu i le afioga ia Asiata, ia le afioga ia ia Asiata tatou te feiloai nei i le afiafi pe a faapea e maua mai se lua taimi. Ia ona tatou feiloai lea po o fea lea e faiga i ai le afiafi, ia a o le faafofogaaga a Samoa, o le tulaga lena i ai, o le e le o e le o taufaia lava se tatou, o lea ua ou tapenaina le se amataga o a tatou faigameaalofa e amata la i le Aso Tama. O le a fai faatina i le po le tina, o le a fai se tatou tina i le po, valaau uma ia ia nai a tatou tama, aemaise lava ao sinasina o le atunuu lea ua 60 tausaga i le tatou penisiona vaega faapena, ia ua seasea lava toe agai i se mea e, ia a o lea o le a tapena lelei se tatou faafiafiaga o le tatou taumafataga, o le a faia la le le afiafi, faia o le a logo pea le atunuu ma tulaga faapena i le aua le le faamanatuina o le Aso Tama. O lona uiga, o lea ua amata atu lava celebration e le e le faapea mo au, ae mo le atunuu e moni ai lau saunoaga. Ia, o lea e tapena mo le atunuu, a lea e le o maua, lea e le o maua po o fea, lea la tatou feiloai tatou nanei, ia ona iloa ai lea o le toto. Malo faafetai. Fuafuaga lena lau Afioga Savea. Le a se vaaiga lautele i le aso i nisi foi o le mamalu o le atunuu na autovaa atu ia ma ma latou lagolagoina, ia o nisi foi ua atu lava o i e maua ai le taumafataga lelei o le, o le, o le, o le aso. Ia ona leai foi lea se isi e kuka nanei. Ae peitai, o nisi na o atu e vaai le taumafa, ae te i ua o atu faatau ai ma le taavale ma fesili ia te oe se fesoasoani. O le vaega lena sa i le aso, a so tele foi latou sa faapea na agai mai ona o nisi foi o aiga tausoga o tulaga faapena sa talatalanoa agai ai. Manatua o lea ua faagasolo le tatou referral, tasi lena faiga meaalofa lea ua i ai, ia ae ese foi ma le tatou meaalofa mo le tagata faatau, ia e le gata i lea, o le tuuina foi la lea o suafa agai totonu o le tatou faiga meaalofa tele lea i le 10,000 o le a seina lea i le masina fou. O nei tapenapenaga uma lava, ia a o le aso ma se ata foi o le tulaga na i ai, ia lea pei ona taua e le Afioga ia Asiata na le mafai ona agai atu i tonu ona ua faatumulia ma pisi le tatou auaunaga. Ia o le tulaga lena sa i ai le aso. Faafetai uma lava ia i latou uma lava Samoa le atunuu pele, aemaise foi ia tatou uso a Toga, lea sa faatumutumu ai, sa faatumulia ai le tatou ofisa. O a tatou sign up, pe o le aso na amata ai nisi, o taeao lea taunuu mai se tasi o tamalii mo lana sign up, aso gafua nisi le ua uma ona tapenaina. Ia, o vaega na e pei ona i ai, a o le toatele la o i latou nei, o lea le ia o lea le faatoa faasalalau le manatua o tatou a tatou lea o lea la le vaiaso nei mo le tatou promotion tuai. Ia, a o lea ua talosaga mai faamolemole pe mafai na alu le promotion tuai, toe alu ma le promotion fou e tuu ai matou matou igoa ona o lou aso. Ia lea la ua fai lava, fai lava finagalo o le atunuu ananei. O la ua uma ona ave le promotion tuai, a lea ua toe tuu ai ma suafa i le sei i le tatou sei lea faapitoa. Ia pei lava na ou logologo pea le atunuu. O nei vaega uma lava, o lo o tapena lava po o fea o i lou finagalo, e le pule mai se isi. O le tatou auaunaga lava e faia lava e oe ma a'u le tatou faaiuga. Lona uiga o le tali lava o le ioe. Ia, ae aua ne i e talosaga mai e 5,000 lau tupe ae manao e avatu se 10,000, lona uiga sui ai taua le 5,000. Ia, o vaega la na o sao loa le tala a le isi toeaina foi lea, ia e le valea uma nei fanau faamolemole. Malo, malo faafetai. Ia, faamoemoe o le a, aua o le aso a taeao, o lena foi ua i ai le auaunaga o le a mafai ona tatala pe a tuua mai le Misa ma nisi o sauniga amata o le taeao. Faafetai, o lo o i ai a tatou appointments a taeao, o tatou aufaigaluega foi o le a faapena ona galulue a taeao. A o avanoa lava o le a faapena ona valaau atu le ofisa pe a manaomia, ia ou te masalo o lo o i ai se tapenaga a le fanau mo le aso a taeao. Ia, o le a ne i te i ua le mafai ona oo mai, ia, a o le tulaga lena i ai, o lo o tatala le tatou auaunaga, Savea ma le faafofogaaga, a tala mai le 10 seia paia le 3. Faamanatu atu o a tatou trade-ins, tulaga e mafai ona faaliu tupe, mafai foi ona tuu i luga o faafetauaiga, ia le gata i lea o le tulaga lea le tuufaatasiga o aitalafu, aemaise foi o a tatou laisene, tatou auaunaga mo Samoa, 4, 5 masina, o le a tatala tatou auaunaga i Samoa. O le faamoemoega, fuafuaga, ua tatau foi ona feoai o tatou aiga i Samoa na o brand new cars lava. Ia, aua o lea e tele lava na lau atu i inei i tatou ia used cars, ia ua tatau foi ona feoai le tatou Mahindra i Samoa pei na pisi ai ma pei foi la o le aso, lea foi na alu ai se tasi o tatou Mahindra. Lona uiga, o le isi 4 i le 5 masina i le alofa o le Alii o le a tatou aulia ai le fuafuaga o le a tatala ai le tatou auaunaga i Samoa mo a tatou taavale ia fou o le Mahindra. Ia, o le se tala atu lena, Savea, ma le faaaloalo. Malo faafetai tele i lau Afioga, ia, ma le faamaninoina foi i le tatou atunuu ia le tulaga o lo o i ai ia le tautua, ae o se vaega taua lea i le ma talanoa ma Asiata. Ua e tata'i le atunuu i se faataitaiga lelei e amata ai foi ona sui le mea e ta'u o le buying behavior a le customer. Nai lo o le vaavaai la i se taavale foi lea ua leva ona faaaoga, ae o le a tatou gasolo loa e faatau le taavale fou. Ioe, o se vaega taua lena, o se sitepu foi e iloa ai o lo o laalaa i luma ia ma silasila mamao lau Afioga i le Alii Pule ma le aufaigaluega. O le manaia tele, faafetai, manaia tele lava le tulaga lea ua oo i ai le saunoaga. Manatua foi, manaia lava le taugofie o le 2010 lea. E foi mai i le tausaga lea la sau, lau tupe lea na faaalu i le tatou 2010 lea, po o le 15,000, po o le 20,000, po o le a lava, e na o le 5,000 le 3,000 toe foi mai le tausaga lea, e leai se value e tasi o lau taavale lea na e alu ma oe. A o tatou brand new cars, mai le isi 5 tausaga e te foi mai ai, o lo o i luga lava i latalata i le 20 mai 5 tausaga, aua foi taavale fou. O lo o ae a faapea foi mai le tausaga lea, lea e faatauina i le 10 taavale. Lona uiga, e 25,000 a vale tupe e te toe foi ma oe i a tatou taavale fou nei. Lona uiga pei a lea na e faaaogaina na o le 3,000 le 4,000 le tatou taavale, o le eseesega lena o le faasaoina o lau seleni. O le isi vaega, o le tulaga lea o le o le o le o le o le pologa i fua o le mafaufau i le tele o taimi, aua o nei taavale, ia pei lava ona taua, o lo o molimau foi se tasi o a tatou testimony i luga o le tatou Facebook a le Gimana, o le aiga lea na muamua aveese le taavale a le Mahindra i totonu o le tatou auaunaga i le 2014. Ae o lea e oo mai i le taimi nei, lea ua 2020, e le i oo lava le taavale i se fale inisinia e fai se mea o faaletonu pe sao lea Asiata. Matautia, na ou faatalanoaina le susuga, le silafia foi e le susuga Savea, o lau tama o Tino, le la pasi. Mai le afioaga o Amaile i Salafai. Matautia le molimau o le toeaina. Faatau le uluai Mahindra 2014, oo mai le taimi lenei, e le i pao mai, e le i kagi mai se vaega e ave e fai, na o le normal service lava e masani ai. Malie. Faafetai. O le o le faasaunaga la Savea, lea la ua e silasila i ai, ua 6 tausaga, e le i oo lava le taavale i se tulaga foi lea ua tagi mai. O le eseesega foi lena le sefeina o le seleni. Ia a o le saogalemu foi Savea, ae le gata i lea, o la foi e alu atu faatasi ma le tatou 5 tausaga o le warranty. Warranty. Ia po o le Factory on road warranty. rescue foi lele e vaai ai le taavale ma fesoasoani ai pe a i se faaletonu. Malo, faafetai. Ia, o lena ua faafofoga le atunuu i le toe faatalanoaga ma le afioga i le Aloalii, Galumalemana Tai Galumalemana, le alii pule o le tatou fale taavale le G Mana Wholesale Autos. Faamanuia atu le Atua i galuega o totoe ma lavasiga o le afiafi. Faapena foi le tapenaga mo le Sapati ma Misisa i le aso taeao. Ia, mai se saunoaga mulimuli ma le tatou telefoni ma tuatusi, ia ona taumavae ai lea. Faafetai. Ia, Samoa le atunuu pele, ia, e moni lava le upu e le mafai lava ona tutoatasi se tasi, e le tu faamauga foi se malosi. Ae a aunoa foi ma le Atua e le manuia mea tatou te faia. Ua ala ona oo i lenei 20 tausaga le tautua a Samoa ona o lou titi faitama po o lou lagolagosua pea i lou nei foi tagata faatauvaa i lea aso ma lea aso. Ou te momoli atu ai le faamalo ma le faafetai. O lea ua iu ina tatou selesele foi iā tatou lava pei ona faatuina le tatou pisinisi, e o lea lava e vaaia lava le taupati mai ma le lagolagosua. Ou te momoli atu ai le faafetai tele, faafetai, faafetai tele e ala i lea tulaga. Ia avea lou leo faatauvaa e fai ma fofoga taumoli o le talia o PJ o le tatou Pulega, ia aemaise foi si o matou aiga, le tina ia Anila ma si au fanau, matou te faafetaia ai lou titi faitama ma lou agalelei Samoa. Ia, ae o a taeao, o lo o tatala le tatou auaunaga, aua ne i galo ia te oe, faamuamua pea ia tulaga e tatau ona i ai, tatou agai i le Misa, ia faapea foi le tatou faigalotu a maea, ia ona agai ae lea i le tatou ofisa se i paia le itula e 4 o le a taeao faatoa tapuni le tatou ofisa. Te oe, aua ne i galo ia te oe, o i ai nisi vaega pe faafesiligia valaau ae le tatou telefoni 270 4027, ia po o le 0800 Timana numera 1, ia po o le 0800 462 621. Telefoni maua ai au o le 276 6699. Ia ae faafetai tele lua afioga mo le avanoa i lenei foi aso atoa, malo foi le tautua atunuu, ae ia agalelei le Atua i fuafuaga ma tiute o le a feagai ai o lenei afiafi, aemaise foi le faasausauga a Samoa alo atu i faigamalologa le a nanei, ia manuia tele lava a soifua ia. Malo faafetai tele lau afioga. Ia, moomooga lelei foi mo lau afioga ma le aufaigaluega. Tatou feiloai pea, teitei atu le soifua i le vaiaso fou ma le Sapati a taeao. Faasoifua ia. Soifua ia. Soifua ia. E ala, manaia. Ioe. Manaia le manaia le faalatalanoaga, manaia le auaunaga. Na ou i ai i le aso ananafi, tulaga o le faapitoa a le afioga i le aloalii lea ma le latou faasalalauga. Ou faalogologo ai lea i le molimau a le susuga i le afioga i le aloalii. Ese le, ese foi le agaga ma le loto sa ia te au, such an emotional story foi na aumai i luga ma lalo aemaise o le savaliga e le i faigofie. Ia la. Ia, sa ia taua foi i lona loto ma lana agaga faafetai nai nisi o tamalii sa muamua i malae ia te ia i lea lava foi taaloga. Malie la. Ia, aemaise o i latou ua tele lava foi nai tama matutua, ia, faatulou ua taua suafa foi o le afioga le Faalagilagi ia Tuala le toeaina o toeaina. Ia, Ioe, ia na lava. talanoa maualuga ai lava le afioga Afioga i le Paito Malifi. Ia, i le aloalii ananafi, ia, na te faafetaia foi i latou sa moe i malae i lea foi vaega, ia ma le toatele lava. Faamanuia atu ai le 20 tausaga, ia, o talu ona e taalo ma e pele i lea vaega foi o falagamaea. Malo le toa, malo le Malo, pale. faafetai. O le o se fiafiaga lena, aua foi e le toatele tele nisi o tamafanau o le atunuu latou te pulea ma faagaoia ia tulaga o pisinisi faapenei, ia e momoli atu ai le faafetai ma moomooga lelei o le polokalame Savea Maasiata ma le Tanoa i lenei Aso Toonai. Alapati Togagae Kimbo, fai mai faamanuia atu i lou tama ia Afualo Usitai Togagae o le afioaga o Vaimoso i Samoa, atoaga o lona 71 tausaga i le aso. Ia, happy Father's Day, ia ma manuia tele foi lou aso fanau. o togagae o lo o alaala ma papaaao i le pitonuu o Timaru. Kasi lea CCWS, kasi lea faalogoka ia Sister Lavesa ia. Oh, talofa e. Ae tama lelei lava le tamaloa. Ai igoa i le igoa o le Perfetto, sorry. Ia, lena, Kimpo. Rups V Junior. Ia mai sau se musika. Sione Seiuli, malo, Sianava Tevita, Kioa Sianava, malo, faafetai. O Poto Lilo Maiava Matauasa Schmidt, malo lile soifua manuia. Nai lipoti faaiu lava nei o le, o le Koviti mo le nofo silafia. O le aso e leai se e leai se Koviti case na lipotia. O active cases ia o lo o i ai i le taimi lenei e 23. O confirmed cases mai le World Health Organization i Niu Sila lava ia sa i ai e le 1,219. O e ua maliliu mai ai 22, leai se isi o faataotolia i le falemai i le taimi lenei. A o le lipoti mai le lalolagi atoa, cases i le taimi lenei, 19 miliona 234 182. Wow, toe faasao lau numera lea faamolemole toe. 19 miliona. Fia le fia foi le population faatusatusa o Niu Sila, na o le 7. Na o tatou i nei i Niu Sila, na o le 5 miliona. O le tausaga lenei na ausia ai le 5 miliona. Ua leai. Ua tusa ua fufulu atoa, e tasi lava le miliona e, na o le afa miliona e fufulu ai, a o tatou le 234,000 lea, ua uma foi Samoa ia. Ioe, ua the end ai ma le ata o Samoa. 19,000 a miliona, 234,000 182. A o e ua maliliu i le lalolagi atoa i le tauaofaiga lea, 716,465. O lona uiga la, e le o se mea taalo ma se mea ula. A, e matua real ma moni ma faamaoni le faamaoti. O e ua confirmed i le taimi lenei, 12 miliona 345 201. O le tasi lena e tautau. A lea ua toe malosi. A, o Teresa, le tafagafao. A lea ua toe malosi mai. Ae te iloa oe o le tagata laki lea. Pe o le faafia, le faatolu ea lea na diagnose mai kai le, a. Ioe. Ioe. A lea la e. Lea la e laki mai le kakenge i le mea. Ia, toe faamanuia atu ai. Ioe. I le uso ia Misa, le tofa ia Misa To, ia ma le tausi ia Ili ma le aiga alii na i si o matou pitonuu i Avondale. Ia faapea foi ia le uso ia Natanielu ma le faletua ia Matatufu, le nofo alo ma le aiga alii i Meliora. Malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai foi le tatou polokalame. O le susuga ia Sua a Vagana, ia po o le afioga foi ia Vagana Tusani Alii. Ia, ma le mafutaga foi a le auuso i Avondale, le laulau, le afioga ia Tupai, ia le tofa ia Tupai Feanuga, faapea foi le fetalaiga ia Lataimoega, a Felise, ia, aemaise foi ia le uso ia Toa, le Atigaga, ma outou uma lava o sui usufono, le afioga ia Leaupepe, a Seiuli Ropeti, ia, faapea foi ia nai uso e pei ona, o la e la e faalogologo mai i o. Le tofa ia Levaopolo Pouniu Palemia, ia ma le ta uso ia Togia, a le faia o Vaisuaia. Ioe, le tama matautia le pea lena e lele solo i luga o le po o fea le mea e taunuu i ai le polo, ua leva foi ona taunuu i ai. Na, ia le fai o Vaisuai. Leai, le fai o Vaisuai, faatalofa atu le tatou polokalame. Ia faafetai foi le mafuta mai. O nei uso, o le latou mea lava lea e fai. Vai aso uma e faatalitali. Talofa e. E alu atu lava le tagata ia ma lana pusa. E leai se isi e inu i le pusa a le isi. E le maua, e le maua foi mea le tau, lea e tau alu ai matou i nei. Ioe, i A o le isi la au uso o le matou nuu foi i nai Newland, o le fealofani ia, e potopoto lava, pei a alu atu le tagata ma lana pusa foi le 24, na ona taatia i lalo, pei e ai e maile foi Alan Gray. Talofa atu i lau Afioga i le Taitaifono, le Peresetene. Titi a ma misi ia te au. A pau ia te au le aso whanau o si ou nisa nei, o nei le aso whanau. Ia ae ona o ua lou toe manatua a faamanuia atu le aso soifua. O le afine o si ou tausoga le susuga ia Willie le mafuta mai i o ta Middlemore o tou. Ia, atoaga o le tasi tausaga i le aso, ia, tatou te feiloai. E amata atu i ina lau savaliga lea pe a uma. Ioe, tusa ou te koleki. Tusa o lea la faasolo atu lava i i, amata atu ia Galumalemana. Galumalemana, amata atu ai i ina le leitio fogi lea la fai. Faamanuia le Atua i lou tupu puae. Ma te iloagofie au amata ona ona foi lele ona papau le laulau a Galumalemana, ia me, ia me. E tau atoa loa le 15 minute e pei e le o koe kusa le sau le pei o le sauga i le amataga. Leai leaga e ala ona ou musu koe faalaku le amataga leaga e follow koe mai isi kau mulimuli atu ia ka. Le le mea lau tala. Ua ou te iloa le taimi amata ta te toai ai o le sau ia a le a le a le lupe see mai o le a o le alofa ma e tai atoa loa le 10 minute ua vasai foi o le saofafai e le i toe sau. Ia. Me i. Me i. Leai, e ke vaai atu loa ua disappear le aupepe po o le po o Galumalemana. A, e lona uiga ua tau e koe tau loga lua o fale. Ua tau foi galua disappear ma olua ia. Fai mai sole, e muliga foi le igoa mai le ko ia alii ma le igoa o le aualii. Talofa atu i le uso ia a Kitiona, ia po o le fetalaiga faautagia Palaesina Kitiona o le Peresetene lena o le auuso i ina i, e a faapea foi le mamalu o le tatou mafutaga uma lava i ina, le malu o Neemia, o i latou uma lava o Sitamo Vice, ia faapea foi Ulugia, outou uma lava e le toe tau toulaulauina outou suafa, o lena ua outou silafia. Ia, uma atu ai laia lea ma se auaunaga, Tevaga Filimaea, Tevaga Malo, Celestina Aso, ia, ma outou uma i Amerika Samoa ma atunuu i fafo. Malo faafetai. Ia, aioe. Ua, ua leva ona pasi ma le ta taimi faatunu foi lele mo lenei aso. Na ona faamanatu atu i lau, i lau susuga i le alii timekeeper. Ia, la fepuga mai nei foi lau vaega o le polokalame mai ua leva fia alu le poo Na. Ioe, ae aua ne i galo nane. Ia mo i latou foi. Ia afe ane pe faapea o e tausaili foi. I le faamoemoe o si ta uso ia Leaso. Leaso, ia, Ioe, lelei. i le po Tama nanei. tuai lena o O le le heavy tama heavy. Ioe, nga, Ioe. ah, heavy tama. Tama. Le susuga ia Leaso. Leaso ma le Ia, faamoemoe. nanei le tulafale Club Orator, aua ne i galo ave i ai lou toalua moi. Ioe. Leaga e pau lava lea o le mea ou te fiafia Leaso. Ia. E manao lava ia e o atu tagata e Ae manaia le pese foi lele le aso lea e fai. Ah. Mai sau i ai lau faaipoipoga. Leai. Le aso, le, le ua tuu atu e te alu, ae ua te alu mamao. Ala kuku e alu ae fai mai, au ke alu mamao. Fai mai koe sau. Lena. E te iloa la oe le mea e fai le mea lena. Fai le mea lea e fai le ta fagafao ia Teresa. O ma faalelei na tuu le. O le mea e gata ai le umi o le maea vaeane. Ia, feiloai ai nanei i faamoemoe, ia, aemaise foi o le faamoemoe. O nanei foi le faamoemoe o le afioaga o le Lasau Vailima. Ioe. Okay. Le susuga i Papalii ma le latou afioaga, ia, lena, tausaili lava o fea e falala i ai le e vaga i le po nanei, ia, lena, o nisi na o faamoemoe o lea e faataunuuina i le po E i ai nanei. le vaega lea na misi nei ia te au. E tatau lava ona faailo aua le faafofoga mai a le atunuu. Onosai mai Asiata ma le ae tatou te le i taumavae. O le vaega lenei, oi talofa e. O le a, o le faamanuia atu i le aso fanau o le first grandson o Debrieve Epati. Mai le afioga i le, o le, o le tofa ia Luatua. Elisao, Luatua ma lona utaala, faapea foi le aiga alii le faletua. Fai mai, o le aso fanau lenei o lona grandson, Debrieve Epati, na atoa i le aso 4 o Aokuso le 3 tausaga. Manuia tele ia lou aso fanau. Happy birthday to your grandson, Luatua Semi Epati, ia ma le faletua, ma le tausi. Ia faapena foi ona faamanuia atu ai i le tina, Aunty Folau, ia ma si outou aiga i West Auckland. Ae, E i la le isi mea malie lea lea ou te fai atu nei. Ei. O si o ta aiga foi lea, o la e tapuai mai ia taua. Ta tina ia Malelena. Ia ma le au savavali uma lava a le tatou Walking Samoa. O ia le Walking Samoa. Ma le topito fai le fau. E le gata la na o le Walking Samoa lea a tatou. Ei. Ae o le au savavali uma lava i vaega eseese o le atunuu. Malie. O le aso, ia, o lo o taoli ai le fala e le susuga ia Fuimaono i le lagi tatau o lo o faaifo faapea foi le afioga ia Tofilau a Tauatama Graham Tofilau mai Iva i le maota, ia, ma le apisa o le afioga i le tufuga ia Tulouena, le afioga i le matua o Faiva, Tulouena a Mareko Palea, ia, ma lona falelua, ia, aemaise foi o le tapuaiga i le afioga i le Meanai Taua. Ia, malo le onosai, momoli atu o malofaaga ma faamanuiaga ma le tofa ia Asiata Malo. Ina ia maua se taotoga lelei, ia ma aua e te faamalo mai. Ia, aua lea e fai atu nei a Asiata. O e foi ua, e le o se mea lelei le mea o le tali tali ma foi lele o le u o le au, a e tatau ona e onosai ma e faapalepale i le au. Ia ona tuutiai lava lea o lou tino i ai. Ia, ona e faapena foi lea ona maua le filemu. Vaai, faamolemole le paia maualuga o le tatou atunuu. O lo o faagasolo le faamaopoopoina o tatou mafutaga, a e faasoa ai le tupe lea na aumai nei i le Malo ma le Matagaluega o Mataupu Tau Atumotu o le Pasefika ma lana Minisita i le Afioga ia Su'a William Sio, 20 miliona. 20 miliona. A e fia maua la se atoaga o le fonotaga lena o lea o lo o faagasolo i le vaiaso lenei, ona e valaau ifo lea i le Tofa ia Taleai po o le Fetalaiga ia Leonemoega i le telefoni lea, 021 618 042, 021 618 042. Ia, o vaega sili na ona taua mo le faafofoga mai foi o le tatou atunuu i le lenei foi vaega o le aoauli, a o le i oo i le taimi ta te taumavae ai. Ia, e i ai se isi faamanuiaga mulimuli na ia te oe ae ta te le i malaga? A leai, a ou te manatu na ona faamanuia atu ai faaiu foi i le Aso Sa Tama i Samoa. E ai le tama foi a si ou tama, le fetalaiga ia Vaoliko ma Falemalutia Iele la e mafuta mai, aemaise foi o tama uma lava. Ioe, aemaise foi o le tama ia Leapai Pasika, ia la e mafuta mai Laulii. Ma le toatele lava o tama, ia ua le o manatua foi o latou suafa, aemaise foi, ma ia aemaise foi o le tama ia Lauluaete, po o le Susuga Tagaloaete la e mafuta mai, ma le afioga ia Faamausili Siona, ia afioga o Malie. Malo lava, faamanuia atu le Aso Sa o Tama, ou te iloa o taeao le tou Aso Sa, ia la ua tau fai kukusa ma le fiafia o le Susuga ia Tagaloa Matua, faamanuia atu ai foi ma le tama. Ia aua la foi ua, ua foi mai faleoloa i le aso ananafi, mm. Ia nei foi ma tulaga uma. Faamanuia tele lo tou aso i le aso a taeao, ia e, e le tau sula le tou ia memea ia tou galuega sa fai. Atonu o lea ua tino mai ia galuega ia ma le tou fitaituga sa i ai. Ia, faamanuia le Atua i lo outou aso, aemaise o tamā uma o si o tatou atunuu, amata mai ia Ionao seia oo i se tamā pito i talavou lava. Faamanuia tele lo outou aso a fanau i le aso a taeao. Ia, amuia foi outou, aua o tatou alii o Setema. Ia, a o Samoa, ia o taeao le latou aso faapitoa. Faamanuia atu ai polokalame o le Tanoa Ia, mo outou uma lava. Malo faafetai Asiata. Na o se vaega taua lea ou te fia faamanatu. Manatua Samoa, le vaitaimi na ma talanoa atu ai ma le afioga ia, ma le susuga ia Papaliitele Taimalelagi Afele, John Afele. O le taimi lenei, e le o toe mamao ona ona lifi lea o le vavao ia pe toe faataga foi ia tuaoi o le atunuu. A o le taimi foi lenei ua tatau ai ona tapena lelei ia lau sauniga mo le faamasinoga lena a lou aiga o lo o foufou i ai. A e manaomia se fesoasoani, valaau le Susuga ia Papalii John Taimalelagi Efele, o le Faatonu Sili lena, ae sa avea foi ma Faauluuluga o le Matagaluega o Fanua ma Suafa ua faatuina nei lona ofisa, ia ma o lo o sulufai ai ia le atunuu mo le tapenaina Asiata o tala o faamasinoga. O le auala e faaulu ai talosaga. Ia, o le a la se isi mea? O le mea tonu lava lena e tatau ona agai i ai tatou. O lana telefoni lenei e maua ai i le ofisa, 021 077 4272. 021 077 4272. Manatua le numera lena, e aoga mo oe se taimi o i luma. Ioe. Manatua le numera lena, o le aoga mo oe i se taimi o i luma. Faatalofa atu i le tinā ia malo le soifua manuia Faauta, ia faapena foi ia le uso ia Fili, ia ma le fetalaiga ia Auapaau Mose Savea, ia ma si outou aiga. Alofa atu ma faamanuia atu i lenei foi afiafi. Ia ma tapaaga atoa lava, o uo ma e masani, tama ma tinā matua, luga o le upega tafailagi i so o se tafa o le lalolagi. Siata, taualuga faamolemole i se faamanuiaga mo le atunuu. Ia, malo, faafetai lau Susuga Savea po o lau Afioga Peseta i tulaga foi o lenei aso. Ia, Samoa, o le foi ua ae le faiva o le tanoa ava i lenei aso e tusa ai foi ma le tatou polokalame masani, ia, mai lava i le ta o le 12 seia paia foi lenei vaega o le afiafi. Ia, e i ai foi le talitonuga e le mafai lava foi ona ma sola faai'a o le po. E le mafai foi ona ma tuua faatamaiti ma tuua faapo o evaga. Ia le tatou mafutaga, aua leaga o lea ua tatou faaipoipo tumau i le tele o Aso Toonai. I le tatou tanoa ava, ia aemaise lava foi o outou o uo ma paaga ma mae a le tatou alaleo Radio Samoa e tauala atu ai le auaunaga a Savea ma Asiata ma le tanoa ava. Ia, e le asa foi le faiva, ia, ma lape ma ni faaletonu ma tulaga foi sa masii lo tatou faiva i lenei aso, ia, ae taputapuaia e le gata o feoi o le talalelei, ia, a o i latou foi ua matua i ai le tuu i tuaa sinasina o lo tatou atunuu ma o tatou aiga ma tatou uma lava. Ia, o lea foi ua ae i fanua ma le manuia, i le alofa ma le agalelei o le Silisili Ese. A o alu le alofaga o lenei aso, sa lukaluka le tai, ioe, sa oso le savili, ioe, tele foi e pei e tutupu matagi i liu o vaa. Ia, ae faina lava lea o polokalame ma tulaga o lenei aso, ioe, togi atu, togi mai, fetogiai faasoi o tuaoi, ioe, ia polokalame ma tulaga, ae o le auga lava, o fea lava e lukaluka ma lilifa i ai tulaga o souga o le soifuaga aemaise foi o le faigamalaga e to'a ai le auau o matagi ma tulaga o lenei aso. Samoa, faamagalo se gagana ua laavale, faamagalo se upu ua le tautamalii, faamagalo se leo, ia aemaise foi o se tulaga o le auaunaga i lenei aso. Ia, ua mamaioa, ua mamaitaloa foi aua le faafogafogaaga Samoa i lenei aso. Matua atu lava i ina. Ia, o maua foi o na o ni tagata, ioe, pei foi o lo outou soifua ma lo outou ola, tatou te tau fai taumafai. Ia, o le sini o mea uma, ina ia mafai ona faafiafiaina oe i lenei taimi, tulaga lava foi o le polokalame. Ia, vai o Sina le fatulua o le teine e tausi e le uluai alii, ioe, opoopo i ona aao le teine va o le fale Vaimauga. Ia, ua na o vai lava o Sina le fatulua a e faamalu e te le lilo e te le lanu i le ma auaunaga. Ae o le ma tatalo e fai lava pea i le Atua, ia, ina ia faasopo e ia ma faaatoa e ia tulaga o le auaunaga mo outou. Ia, lena, faamalulu foi i se gagana na tau o tulaga foi ia i latou i luga o le api o foliga, upu moni lava e tautino. E leai ma se vaega e lele, e le lelei ma, ma, mo ta ita, tulou. E peu te iloa pe ou te le iloa ma te le iloa oe. Leai se vaega faapea a mea ina ia tatou togi le moa e uu le afa, e lamalama tuapola i tulaga o le polokalame. A o le aso masese, faatea le ita i lou loto, faamama ia lou loto. Ioe, faamaualalo atu foi ma tulaga, o a foi lafoga tou te faia, ma upu e tuuaina ma, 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 ma nei vaega, ia, tatalo i le Atua e aveese na mea i outou loto ma tulaga, tatou sagai ane ai o le tai, tatou o i luma, fai se mea lelei, fai mo oe, fai mo lou aiga, fai mo le atunuu lena, ia ma so tatou atunuu o Samoa. Ia o lau lea tala, faamanuia le Atua, aua liitia toe taimi o lenei afiafi, aemaise polokalame a le fanau o lo o sauni mai i lenei afiafi, aua liitia e le Atua. Maua foi se finagalo o le fetalaiga ia Seumanu, ia, aua foi le faafoeina o le latou polokalame. Taitai atu lou soifua ma o maola vaivai i le sapati o le Atua i le aso a taeao, foi ai ia te ia lona viiga. Ia o le tala lea Savea i lenei vaega o le afiafi, faamanuia le Atua i toe taimi o le polokalama. Te le manao e seu le vagaga fetalai ma le tofa Asiata o tau soso atu faapea atu. A lea na la saua i le saunoaga a le Palemia. A, e lau alii ia ma, a, ma la lauga o le iloa po o fea na o ao mai ai ia lauga. Ua e silasila i ai. A, lea ou fai atu ai, ua lava lau lauga. Ia, ou te iloa. O la foi tilotilo i le mea faapea la ia, a, se ua le iloa po o fea mea. O lou fiafiaga, te iloa lou fiafia. La fai atu lau tala la ua ou te iloa, o la e te iloa na uma ona ou matamata i saunoaga a le Palemia na fai ai le taua, o ou ata. Ae fai mai le tala a si o matou aiga, o le a le mea e te ata ai? Ou fai atu, e te iloa lou faafetaiga, o la e amanaia sia ma motumotu, o la e faafofoga, o la e maimoa. Alofa tele faamanuia alii le Aso Sautama, faamanuia le Aso Sautama i lau Afioga i le Taitai o le atunuu. Ioe, maua lou soifua, ia, aua le alo atu i le aso taeao. Ou te manatu foi lele ina ne i fuatama le upu lena. E ne i manatu e fuatama se isi ma vaai maulalo i ai. Ia ae te le iloa patatua o mea na ma mea e olioli mai tua e te le i sauni i ai. Ioe, ia o le tala lena. Ia tele le aso tama ia te outou le atunuu pele i Samoa ma taitai o le atunuu. Ia faapena foi i lenei atunuu aua ou te le iloa po o afea tatou, ae faatalofa atu ma ofo alofa atu foi i le sa avea ma faamasino o le Faamasinoga Fanua ma Suafa o lo o tapuai mai ma lona silafia atoa o mea i totonu sa tupu i le Faamasinoga i tele o tausaga ua alu, le Afioga ia Tagaloa Sua Nua a Sua i Kalaesitete. Faatalofa atu foi i le fetalaiga ia Tevaga Pili a Kunuaiu, malo le soifua manuia, ia po o lau susuga foi Seiuli, faafetai le mafuta mai le tatou polokalame, ia faapea foi le loaloa o nai a tapaaga. Manuia tele le afiafi ananei po o fia fetalaloai i le atunuu, pei ona fai atu Asiata, ia, ese le Atua le matui ma le magao ma le maa faalaveiaao, ia, ua ne i afea e le Atua o le ala. O la e silafia, ia, ua malulu, fai faalelei, ufu lava sia. Aua ko te Faavagalo se leo, pei ona faasifo ai ia le afioga i le i le IT ma le Vaimalae, ae tuua outou o le pese lenei e Savea, ina ua tuta le vaa o tamaiti Savaii, le ta masaniga o le a faamaea i le aso leaga e leai se aoga, ta te le o, ioe, o lea la a alu na o au. Faafetai Asiata, alofa mo oe, le uso pele. Faapena foi. Le tamasaniga na o si atamatala e pei lava e le gata ae faatauvaa lou manatu i le ala o faatofa mai galu o le vasa. Pe ana fai o saumiti tale toe fiala i lota musu e ala ae ua na o ita ua loa ona tamafuta ma le faatasiga. Talitonu mai ua faigata ona faamuta. Ae malie mai ia oo mai le iuga lau pele ona pau lava e leai se uiga. Ae malie mai ia oo mai le iuga lau pele ona pau lava e leai se uiga. Ua tatau ona ou alu, ua tuta lou vaa, Taga'i mai vaai atu Ma teo pea i manatu O lagona uma i lo tāua vā Ua faigata ona tēnā Ae faatofa mai faasoifua atu O te le taofia Loi mata ua tafe Ua sili ai lava lea I le fatu ua ta'e Fai mai a e alofa i se tasi Tu'u e fai lona mana'o Ae a toe fo'i mai o lau mea totino Ae malie mai ia O mai le iuga La'u pele ona pau lava E leai se uiga Ae malie mai ia O mai le iuga La'u pele ona pau lava E leai se uiga Ae malie mai ia O mai le iuga La'u pele ona pau lava E leai se uiga. Samoa lou atunuu, lau aganuu o te uu mau, o la fanua lanulanu ava, pe a sulugia mai e ave o le la. Samoa lou atunuu, o te le faagalo koe i lou fatu, e numera tasi i le vaai, na faoga e gasolo mai. E sili. Lonely, I'm Mr. Lonely, lonely on my own. Lonely, I'm still lonely, lonely on my own. I used to hang out, playing ball, listen to every hall. When you needed some stuff, I take you to the big mall. I can't forget the times when I take you out for drinks. You left all night, and I was feeling like a winner. Never in my life had a friend like you. You're number one girl, and I know you found the truth. You was like a homie to me, and I really miss your sensitivity. It me so much when you told me the news. She was leaving town, got me thinking the blues. You told me, I see you soon. I'll be back. And now I went back and I lost track. I wish I ever told you the way I feel for you. I should not wait, but now it's too late. Now why it's like it's always happening to me. Blame is my biggest enemy. Lonely, I'm Mr. Lonely, lonely on my own. Lonely, I'm still lonely, lonely on my own. Once another week, fall time is September. My heart gets a 12, then I have to remember the fun we had. Your love was super, but it makes me glad. You are the only one who can set me free. You got to keep me away. If you without me, can somebody explain me? Blame me. Gotta win myself for my memory that causes pain. Again and again. Baby, you was more than a friend. Without you, it's all you. Cook with everything straight you come spoke to. You was like soulful and real too. Any problem thinking about you. I never forget that time we met. The days that we got you, why are we friends? And now I know I love all have to take, but you gone, and I gotta move on. Lonely, I'm Mr. Lonely, lonely on my own. Lonely, I'm still lonely, lonely on my own. Lonely, I'm Mr. Lonely, lonely on my own. Lonely, I'm Mr. Lonely, lonely on my own. Lonely, I'm Mr. Lonely, lonely on my own. Ia. Kuku, bako bako. Sole ko misi pia bako. Pia ba lo bako. Ei ala ke ke aku pasi anua. O ba ka an bako a. Pingi. E tsa mahi pa tsa o pa ai i ai. Pasala po a pasala ti te le mana o ai. Ai tasi la le pa to o te mana o ai. E ala mai la pa i le tangi tangi mai. E o ta te le vai ma au au ai. A au i o a au mai i te le au ai. Ai ai la le pa to o te itai. O o pa mo uafu o te le mana o ai. Sau le pato na sa amo sasa i le amo. Mo o le ka a poka fiu lava e le ango. O ka sunga pakola a pingi o e lango. E koe ma i akala a fanga e le kama. Nga kausita a susu oe i lou olanga. Ai ua le iloa ua laka i le mala. Ke maua loa oe pako fula lou maka. O palo kau fa a se e o palo kau lama lama. Sole vau mai vaai so mai wa ave e lango. Uso ingu miki mai kui lunga fasiva lau. Pako faulu malo pako hamo kalo fai le ango ango. Upou sava i o i pango mea lelei a nice pako. Alu ma ave i le fale fa ke ki e mai lau ka mari kong se kupe i ka pako velo lo ulu i le ako. E kolo ka ma i pako e leo leo le kele o aso. Ai kasi singa ponga e masaua pe e ano. E tsa mahi pa tsa o pa ai i ai. Pasala po a pasala ti te le mana o ai. Ai tasi la le pa to o te mana o ai. E ala mai la pa i le tangi tangi mai. E o ta te le vai ma au au ai. A au i o a au mai i te le. si mea foliga o le paku ka faasese a'e faalogologo mea fai pē ua ova lo'u ika o kauga pē ave e loka se o le kalaku le mafaufau le faaaloalo fosi le maso faiga le pako se o le angila le o kalo. Ia, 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 kalo. Vaai lou le ke au somogi lava le mea se i vaai au fengi pe kukusa faapea kengikengi mai le pako o nai maso a si mea la apingi loa ma pako o valea ami o valea. Lele mai o le fuia magailoga maka ua mafiafia e sau e avaavauga usu kasino ae sau ua gau kuku loa o moa ae laalaa mai o magavakaukau o Mr Bean ma uso sau o pato o le laulau pato tasi pato lua faasao uvae matua nofo sao faapio le tua o pato ua sui le toalua e valu ona e au pato na faapelepele i le tele o aso ua uma ona ai pato atu ai aula tapi a waikato. Se sau ia o suga ua tafia vaai ua le mafai ua ou vaivai manatu i le mafutaga sa tafai ua le petia le fili le lilo ai ua na o loi mata e le uma toe fo'i mai ua le mafai. Rosa o le vanue Tatala mai lou sau i lou fatue Ana ana lela Ma lou alofa ia oe le uma. Le a se mea lelei suga ou te fai avatu lou ola fai ou manaoga ma lou aiga inosia o ai ea ita ua le iloa o ai ua nauuina ua na o loi mata e le uma toe fo'i mai ua le mafai. Rosa o le vanue Tatala mai lou sau i lou fatue Ana ana lela Ma lou alofa ia oe le uma. Uma upu rosa, uma uma mea uma Uma fo'i loi mata ua uma uma ia oe Ua le o ia se mea o totoe Faatusa ai oe, tutusa ma oe Lau masi o foe, tuu mai a sina i oe E fai maaluga pe a o moe Ou te alu ifo ia oe, ou te ifo ia oe. le next time yo to toe ia e ave a usunga rosa mo oe ia e ave a usunga rosa mo oe. Mata ele uma toe fo'i mai ua le mafai. Rosa o le value Tatala mai lou sau i lou fatue Ana ana le la Ma lou alofa ia oe le uma. Suga la'u rosa la'u sarona Via te patasi hani i ou fofoga Lelo fae ua matagofie Pe ua ou faalogo i se pese mai Sau e opo mai ma e kisi tasi mai Le la susulu pea ai ua le mafai Lou lalelei fananau pea i ai Tumau pea o si ou fia vaai Ua na o loi mata ele uma Toe fo'i mai ua le mafai. Rosa o le value Tatala mai lou sau i lou fatue Ana ana le la Ma lou alofa ia oe le uma. Masa'i me A o ke soga kangi faapena O mafai e faalafi ki gao i ai ia Feamu fafo Masa'i. Sina nofo mai a ua levolevo Se fusi mau ia i tafia malolo Opo mau ia ua lule aso Oh baby nofo mai a fia malolo. Olo ua mai le uma Kei ia so uma Kisi mai so wa avaku lou alunga O ke wha maualunga pe i lau susunga Sunga ea, sunga ea, ngofo mai i lunga Bongi lava oe ke le kupe avaku Kasi wha pelepele lava oe lo fatu Tia e o manatu o te manu manu Kau ko bongi lava o ke le anu. Malie o pesa manu i le vave au Sa ili ili atu o matafafau Au lou alofa mo oe pia e tumau pea E le mafai, e le mafai ona ave esea. Sina nofo mai a ua levolevo Se fusi mau ia i tafia malolo Opo mau ia ua lule aso Oh baby nofo mai a fia malolo. Wa e manga pasau i kisi mai hani Ka oku whaalava ai lango mai le ali Ka makala mai penga mai lo aso Penga e misia, penga e kangi Ia a o a ula misia, misia, misia Oi, mawhai la ka whaalifu la moe Te pili ako e ali mai e ina whai mai o lai ki tongo ko siaki hule. Avea lou ola ia aoga mo oe I aso o totoe ma oe Oe lou faamoemoe Fai mai sou finagalo Tafia iloa i oe. Sina nofo mai a ua levolevo Se fusi mau ia i tafia malolo Opo mau ia ua lule aso Oh baby nofo mai a fia malolo. Just rest your neck on my shoulder, girl. I'm your soldier. You know you on my mind till the day is over. My ambition is to give you what you're missing. Tell me how your day went. You know I've been listening. You got my whole attention, and I'm thinking you's a blessing. No more messing with broke honeys. That's a lesson. They be on my jock every day. They be stressing with you, you my boo. Rest your head and whisper, I love you. Sina nofo mai a ua levolevo Se fusi mau ia i tafia. aso o totoe ma oe. Oe lo'u fa'amoemoe, fai mai sou finagalo, tafia i loa i oe. Se nofo mai a'u a lepo, se fisi mau ia i tafia malolo. Hopo mau ia a'u alu le aso. Oh baby, nofo mai afia malolo. Samoa lou atunuu, lau aganuu o te ʻulumau, o lafanua lanulanu ava, pe a sulugia mai e ave o le la. Samoa lou atunuu, o te le faagalo oe i lo'u fatu, e numera tasi i le vaai, tafaoga e gasolo mai. E sili lava, I'll never, never, never let you go. La'u Samoana, forever, never, I will love you so. Sili, sili lava, e faaloalo lou loto, o lau mata fiafia, ua le mafai ona suia. E sili lava, I'll never, never, never let you go. La'u Samoana, forever, never, I will love you so. Samoa lou atunuu, lau aganuu o te ʻulumau, o lau fanua lanulanu ava, pe a sulugia mai e ave o le la. Samoa lou atunuu, o te le faagalo oe i lo'u fatu, e numera tasi i le vaai, tafaoga e gasolo mai. E sili lava. pogisa faapea ona punitia le la. Ua aoao le lagi o le timu foi e le muta. Ua fiti lona moega ua tofa ai ma loimata. Fetilofa'i solo ua le tau ai lona loto. Le uso e sau ia o le vainu lea e te taumafaina. Papu mai e le paogo le faamalu lea ua e laina. Ia faamalieina pau o se mea ua ou mauaina. Faalagolago mai i lo'u tauau e te mapua. Lagona le fia ai se 10 sene se'i faalava ai. A o se atofagu pe lava ai o se papamafu. Amuia Lasalo ua filemu lona masalosalo. Seia alofa mai o lo'u ola ua le mafai. Le uso e sau ia o le vainu lea e te taumafaina. Papu mai e le paogo le faamalu lea ua e laina. Ia faamalieina pau o se mea ua ou mauaina. Faalagolago mai i lo'u tauau e te mapua. Lofi mai mafia ua soo ai le taulaga o Apia. E lafoaina o ia o se tasi e le alofaina. E masaesae o ulavalava e le taina. Punou ma savali leai se upu e fai mai. Le uso e sau ia o le vainu lea e te taumafaina. Papu mai e le paogo le faamalu lea ua e laina. Ia faamalieina pau o se mea ua ou mauaina. Faalagolago mai i lo'u tauau e te mapua. Le uso e sau ia o le vainu lea e te taumafaina. Mapu mai e le paolo le faamalu lea ua e laina. Ia faamalieina pau o se mea ua ou mauaina. Faalagolago mai i lo'u tauau e te mapua. Faalagolago mai i lo'u tauau e te mapua. Ai o tatalo i le Atua e faamalieina.